Этими дискуссиями и разговорами мы хотим показать, что не сможем радикально изменить своё сознание, если будем принимать всё как данность. Чтобы понять истинную сущность вещей, нужно проникнуть во все тонкости, изучить, дать прочувствовать и понять всё это своему сердцу и разуму. Это совершенно другой образ жизни. Но всё это зависит только от вас и ни от кого другого. Потому что здесь нет ни учителя, ни ученика, ни лидера, ни гуру, ни хозяина, ни спасителя. Вы сами себе спаситель и ученик. Вы хозяин, вы гуру, вы лидер. Вы всё. И чтобы понять, нужно изменить то, что уже есть. Никогда не сомневайтесь в том, что небольшая группа мыслящих и самоотверженных людей способна изменить мир. В действительности, только благодаря им и происходят изменения. Маргарет Мид. Чем больше мы задумываемся над тем, что мы знаем о себе, откуда мы пришли, что мы делаем, тем больше мы убеждаемся, что нам лгут. Нас обманывают все общественные структуры. А как вы думаете, почему религиозные иерархии никто не трогает? Религиозные иерархии этого мира стоят у самых основ порока. Религиозные иерархии в этом мире созданы теми же людьми, которые дают вам правительство, вашу порочную систему образования, которые создали банковские картели, потому что вашим хозяевам плевать на вас и на ваши семьи. Их волнует только то, что волновало всегда: власть и контроль над всем миром. Нас намеренно увели от правды о том, что такое высшая сила во Вселенной, которую люди называют Богом. Я не знаю, что такое Бог, но я точно знаю, чем он не является. И пока вы не будете готовы увидеть правду, какая бы она ни оказалась, кто бы вам ее ни сказал, хотите ли вы взглянуть на мир по-новому или продолжать играть в свою игру, то рано или поздно вы поймете, что вы заигрываете со вселенским правосудием. Чем больше вы развиваетесь, тем больше вы начинаете понимать природу вещей, тем очевиднее все становится, и вы начинаете видеть ложь повсюду. Вы должны знать правду, искать правды, и тогда правда сделает вас свободным. Им будет непросто, тем, кто полагается на истину авторитета, вместо того, чтобы полагаться на авторитет истины. Джеральд Месси, египтолог. Ассаламу Ӏалайкум, бусалба нахе массаьрга. Антитеррор чохь комментариех кхача кху сан видео чохь. Ялла. Любой бусалба стагана визо йо доказать цхьа хӀума, цхьа вуй бусалба нехан. ТӀаккха хьо Делах теша стаг ву, ле ца теша стаг ву, цу дуьххьара определить дай вайша. Маршалла ду шуьга, марша вогӀийла шаверг а. Со тешаш вуй, ваций, цкъа уггар хьалха ваьшна деш долу къамел бусалба динах лаьцна ду, хьох лаьцна дац, сох лаьцна дац. Цхьа кхетам бу вайшиммо буьйцуш берг. ХӀара кхетам нийса бу, хӀара кхетам нийса бац, я хӀара харц бу, я хӀара нийса ду аьлла, цхьа хӀума ду вайшимма дуьйцуш дерг. Вайша хьой, сой вийца, кху чохь правила ю, низам олу цунах, ламаст, Ӏадат, вовшийн адамаш дуьйцуш дац, хьо мила вуй, хьо хӀун деш ву. Но делахь а хаттарна, кхин ахь вайшиннах лаьцна хӀумаш ца хиъчахьана, хӀокху цхьана хаттаран жоп лур ду, иштта цхьаъ ву аьлла цигахь. ХӀара ша иштта цхьа хуьлу случайно, иштта ца хууш, цхьаммо цхьа бахьана доцуш иштта кхолладелла ша дерг аьлла, оцунах тешачарах ма вац со. Цхьамма кхоьллина, цхьамма дина ду хӀара аьлла. Иштта оцу меттехь и меттиг буьту-кх ас. Цхьа хаттар да, динах лаьцна хир и дон, стеннах лаьцна хаттарш да, нийса хаттар да, цкъа дуьххьара хьо Делах теша или ца теша хаа деза хин суна. Хьо, хьан претензия именно хӀун ду, ислам динан реза вац хьо, ле жуьгти динан реза ву хьо, ле хьан реза волу дин хӀун дин ду, хьо мича дин тӀехь ву ца хиъча, хьоьга хаттарш далур дац хьоьга. А хьо мича дин тӀехь ву, хьо конкретно ца хиъча хьоьга хӀун ду ала, ас сайн хетамца объяснить дан хьожу со. Муха хийтира аса аьлча, хеш вуй хьуна со? Со хеш ма ву хӀинца. Хеш хьуна, антитеша, хеш. Со тӀаккха хьо соьгара интервью эца веанчу санна хуьлу цунах баара сан иштта. Уже тӀаьхьадогӀуш хаттарш ю иштта, со дин хӀун ду, со Делах дезаш ву, вац, цхьа соьгара интервью эца веана хуьлу тӀаккха. Но хьо иштта интересоваться иштта хьайна бен долуш, хьо хоьттуш валахь, дина, муьлхха дин, массо а дина, адам тӀехь Ӏуналла дан. Бажа хуьлий хьан иштта, бажа хуьлу кхаъ, и бажан тӀехь Ӏуналла дан, иштта жӀаьла хӀума гӀо дан хьайна, я жима накъост вуьгу вуьгу кхаъ, и бажа лелабан, иштта дӀасаца байта. Иштта накъост ву муьлхха дин кху дуьнен чуьра. Иштта накъосталлана вина ву, кхоьллина ву, массо а динаш кху дуьнен чохь мел долу. Цхьа а бакъ дин дац кху дуьнен чохь. Со хьаьнгахьа ву, хьо хоьттуш валахь, сан ворхӀ дайша лелийна, соьх нохчий ваьш, национальный дин дуй. Оцу динигахьа ву-кх со, дин олу цунах, ца хаьа суна, цунах хӀун эр ду. Шен национальный мифология эр ду-кх вай цунах, пантеон богов, мифология, вокруг которой объединяется нация, вообще появляется. Грекчий, там, Геракл, Одиссей, там, и так далее, и так далее, Зевс, шай-шай разные мифологии. Эти мифологии отражают греческую культуру и вообще их историю. Ӏарбоший АллахӀ ву, жуьгташий хьоьца цхьа придумать вина, Моисей ву вообще хилла воцуш волу фараон волчу, церан и мел долу дин кхоллам Амон-Ра ву вообще хӀокху дуьнен чохь единый бог придумать винарг. И дина первая, вайн дойуш йолу историяхь фараонаш кхоьллина ду вообще дин. Деланий, наханий юккъехь связь ю, типа, посредник, первый фараонаш придумать дина ду. Амон-Раса ша хинчул тӀаьхьа, Эхнатон, Эхнатон аьлла моьтту со цо. Посредник между Богом. Ну, Бог ву и, посредник между Богом ву и, Бог богов вообще хий ца луш иштта. Эццахь сан хетарехь цо вайн дуьйна иштта царна агӀо жуьгташна дойзан цаьрца цигара лачкъийна кхин мел долу хӀума лачкъадина, юха хьаделлачух цаьрга Ӏарбош хьаэцна. Вообще хий ца хуьлуш ю, хӀинца и вай ду бохуш, иштта цхьа хӀума тасаделла, хӀун ю ца хууш хилла, декъаза дойла, декъаза дойла, цхьа гӀурт кегош ду-кх вай. Вай мел долу хӀума, ша долу хӀума, хӀинца 20-30 лет назад хилла долу, вай мел долу хӀума дийца ца дина. Молодёжан вообще цхьа а нохчалла, истанг, цхьа а я лаьнг, цӀа лаьнг, вообще нохчалла, нохчо веш, я динах цхьа а вообще хӀума хууш бац, ша верг а цхьа ислам, ислам бохуш цхьа. Нехан иштта мифология яц, и хьаъ яц ца. В общем, раствориться дина, дӀадолуш ду-кх Ӏадат, гӀиллакх, гӀуллакх оцунна пользу догӀа а деш шадерг а. Цундела со строго нохчийн дин дуй, оцунна тӀехь ву-кх, Дела волуш иштта, АллахӀ муха Ӏарбоший верховный бог, иштта Дела волуш иштта шен-шен праздникаш, шен-шен, ну, культура, Ӏадат, и мел долу хӀума юкъадоху цунга, Ӏамадеш ву со шадерг. Оцунга ву-кх со, кхин цхьа а я дин признавать деш, я иштта хӀума ду-кх, в общем. ТӀаккха хӀинца ахьа дийцарехь, любой ахь дуьйцуш долу хӀума цхьа бух болуш хила дийца хи. Нохчий язычникаш хила бу, дуккха Делан вешан Ӏибадат деш. ТӀаккха хӀинца ахь дуьйцу, со хетарехь, ахь боху, хӀинца хьо дуккха делошах тешаш ву боху ахь, хӀинца делош шортта бу, тӀаккха и делой хилчий, верховный цхьа Дела ву боху ахь. ТӀаккха церан чӀогӀа, уггар чӀогӀаниг верховныйниг ву хуьй, тӀаккха хӀинца цхьамма тӀе ван гӀерта хьуна со, интервью оьцуш вуй хьо ца бохуш дац, ахь жоп бу хьайн дала дала. Не, а ва ма вуй хьо оьцуш, интервью эца, ну, цхьа проблема яц, интервью лур ю кху. Мегар ду интервью лун, ахь хьо чӀогӀа знаменитый ву дац. Ахьа мила ву вай нохчий дона, язычникаш бу, хьо дуккха делашах Ӏибадат деш тешаш ву хьо вуй тӀаккха. Ӏибадат дан а дац вообще, Ӏибадат и поклонение, и хӀумаш дан а дац вообще. Вел, Амон Рас шена хьалха лаьтта ваӀ оьгича, юха ша ваӀ оьгича, юха шена хьалха ваӀ оьгича, иштта дӀадолийна хьуна, лаьтта ваӀ оьгуш болу нехан хӀумаш ду и Ӏибадаташ, уьш. Кхузахь Ӏибадат дац, кхузахь ларам бу. Малхиг ларам бу, хиниг ларам бу, хӀо дуьнен чу мел йолу са долу хӀумиг ларам бу, диттиг ларам бу, дитт оьшуш доцуш, дитт лару дезаш ду, хьуьн лару езаш ю, ларам бу кхузахь берг, кхузахь Ӏибадаташ дац. Дуккха Делах тешаш вуй хьо боху, ас юха боху, суна ца хаьа цигахь, цхьаъ ву ца хаьа суна, итт ву ца хаьа суна, я вообще вац ца хаьа суна, со хила вац, я не знаю, что там. Цигахь верг милла валахь, уьш массо а валахь, къобалвеш ву вай, вайна ца хууг царах лаьцна дуьйцуш а дац вай. Уьш ду. Ларам бу боху, уважение боху ахьа диттига, латтига, малхига уважение ю. Дика ду тӀаккха и малх, и латта, и массо а хӀума кхоьллинарг хила веза и цхьаъ. Мила ву и кхоьллинарг дона? И ца хаьа хьуна, или хьайн бух боцуш, цхьаммо кхоьллина дац, ша-шен хила ду боху ахьа, или? Ас юха боху, суна ца хаьа, и цхьаммо кхоьллина хила деза, ца деза. И цхьаммо кхоьллина хила деза, фараоно ша болу богаш отменить а бина хӀинцул тӀаьхьа, ша цхьаъ бен кхин бог вац аьлча, дӀадоладелла ду, и цхьаъ бен бог вац бохуш долу хӀума вообще кху дуьнен чохь. Кхин цкъа цул хьалха хилла дац иза, эцци жуьгташ юха ба, жуьгташ единый бог бохуш, понятие лачкъийна хьаэцна цаьргара. Юха шаьш избранный ду бохуш, тысячелетиями шайна эрна палбина. Юха цаьрга Ӏарбош хьаэцна, оцу Ӏарбох хӀумах таса делла, тахана вай ду, вай избранный ду бохуш. ТӀаккха и чем это кончается, вайна хаьа хьо. Хьо санна долу адаман хьалха, хьайн цхьа кхин ойланаш яра, хьо цхьа кхин хӀумах тешаш вара, я хьайн, ялла хьо, нахалла хьо ирх айлуш, хьо лекха хеташ, хьо кхиссалийта волавелча, и оцу хьо адамо, вообще природа, вселенная хӀун до вайна гина. Уьш массо а суна ца хаьа, цхьаъ кхоьллина, цхьаммо кхоьллина хила деза дац а суна ца хаьа. Хьаъа кхоьллина, массо а валахь, уьш шадерг кхоьллина хила деза, ца деза. И суна хууш дац. Ас боху хьоьга, юха тӀаккха цхьа дин бакъ дац. Ислам дин тем более дац бакъ. Я жуьгтийн дин дац, я фараонашийн дин дац, цхьа дин дац кху дуьнен чохь. Ас юха боху, динна адаман тӀехь Ӏуналла дан. Ӏуналла дан дин кху юкъа кхоьллина ду, герз санна, адам управлять дан, использовать дан, контролировать дан. ХӀокху дерг дукха делош буй, кӀезиг традиционном плане ради самосохранения и сохранения своей национальной культуры и самоидентичности. В традиционном плане исповедую религию чеченцев до ислама. Цундела оцу дукха ас бохуш хета, культура сохранить де, хӀара важий да, Делой цхьамма кхоьллина хила дезий, массо а цхьа порядок йолуш вселенная. Малх шен определённый орбитера хьийзаш, дуьне шен орбитера хьийзаш, адам, ахуро массо а цхьа хӀума балансехь кхоьллина. Цхьамма дина хила ца дезий? Ша-шен хилла, и суна ца хаьа аьлча ахь дона, ахь цхьамма утверждать дерг. Логически, логически. Не, со дӀаволуш, хьажа, дуьххьара хаттар дуй. Хьо Делах тешаш ву я вац аьлла. Ас хьуна жоп делла-кх цигахь, хила деза аьлла тешаш ву со. Иштта цхьаммо дина хила деза аьлла тешна ву со аьлла. Йо, хӀунда дуьйцуш ду вай? Дуккха ахьа нохчий, дера дуьйцу ахьа нохчий дона, верованиешех тешаш ву боху дера. Нохчий язычникаш хилла. ТӀаккха хьо дуккха делошех тешаш вуй хьо, или муха ду хьан тешар кхетаве, хьан лолал деш ву, или Ӏибадат деш ву, или лерам беш ву, хӀун деш ву? Хаймаш. Вистхила мегий? Мега. Ха. Давай ас судить дийр ду, хӀинца ахь цунна уже шозза а, кхузза а на одно и то же ответ делла. ХӀинца уже хьан очередь хила ма езара цуьнга хатта, хӀинца ахь цунна вопрос лун хьан даьлча, уже ахь иза ала вицу, шаьшех эр дар дац, ахь цунна утр ял. Подожди, по карусели. Со цуьнца къамел дан юкъа ваьлла ву, со хьоьца къамел дан юкъа ваьлла вац. Со хьоьца къамел деш вац, со судить деш ву кхуза. Хьажал, дала жоп дац цунна, ша тенах тешаш ву хаьаш вац, значит. Соглашаешься? Собар дела. Хьан мнение ма яц и, цо жоп делли, ца делли, зрительш решить дийр дон. Цо жоп делли, ца делли. Суна, например, цо шозза уже жоп делла хета хьуна. Но хьан предвзятый, собар дела. ХӀа, иза хьан мнение ю. Нах судить дийр ду, ма де ахь судить, ма де ас судить, ма де. ХӀинца цо ахь делла долу, ахь санна ши жоп цо хьоьга дала деза. Всё. Вернее, жоп ба. Алло, пожалуйста. Хьо хӀун дахьаш веана ву, ала? Ну. Сон деру, цӀахь дуьххьара Ӏа дуьйцу хӀума логически, цхьана русли далина, и да, хьо далур долуш далахь и. Цунах хета веана ву со, хьоьга ца далахь, хьан некъ нийса ца хилар, хьуна гайта веана ву со, Дала мукъ лахь. Схьахетарехь, вовшах тоьхча, хьо кху дуьнен чохь вахар хан хир йолуш, къамелаш дина ас, хьаъ эци цхьаъ. ХӀара логически ду, хӀара дац, хӀара харцо ю ахь бусалба динан тӀе, я бусалба дин нийса ду, я дац, аьлла. Ас дуьйцуш дерг логически чудерзадо, со цхьаъ дахьаш веана хила везаш ву. Мухьаммад санна иштта со Аллахьа царна еш ву, иштта Дела вуй, Де Эла. Дийна да вуй, отец дня, бог дня, повелитель дня вуй шу, нохчашши. Цо ваийтина ву со иштта, связи ваьллера со, иштта ас дин деана шуна аьлла, со цхьа иштта цхьа логически ахь харц ду, дац хьош иштта цхьа проверять дан а дезаш, со иштта цхьа хӀума дахьаш веана вац. Со кхузахь Ӏаш ву, нохчи ву со. Суна баьхкина бусалба нахий, Ӏарбойий, церан рекламный агенташ суьйлишший ю. Царна, иштта, царах тешна иштта. Цара уьш къобалбина, уьш тӀелаьцна иштта цхьацца болу нохчий. Цаьрга и логика хӀума яле а ца олуш эцна цара. И в основном и аьлла ца хилча, значит, ради каких-то материальных выгод тӀеэцна хила дезаш ду цара, хӀунда аьлча цхьа а логика цига яхьан ма яц и цара, и тӀеоьцуш цигахь яа яц и хилча, ахь хьайн логика юьйцур ю. Елахь, я деана долу хӀума дийца дезаш верг хьо ву. Хьан логика ю яц хьажа, хьайн хӀума дӀагайта, доказать дан. Сан вызов принять дина боху ахь, сан вызов тӀехь со хьалхалера нохчашах, бусалба дин нуьцкъала вайна тӀедиллина хилла волу нохчашах нохчи ву. Нагахь санна аша нохча бусалба дина реза болуш, хӀун ду а хууш, тӀеэцна боху, нуьцкъала, ницкъ герзанца тӀеэцийтина дац боху, навязать дина дац боху, ӀегӀа бина, ӀегӀа беш, бойуш, кхидеш, иштта дина дац боху, добровольно тӀеэцна ду боху. Хьадуьйлийша, доказать дайша, давайте и ситуацию смоделировать йийр ю вай. Мы находимся, мы отправимся назад в прошлое, в те времена, когда, как вы говорите, чеченцы принимали ислам. Я буду чеченцем, который ещё не принял ислам, а вы будете теми, кто принёс нам ислам. И давайте покажем людям, как чеченцы приняли ислам, если вы это утверждаете. Ты принял вызов. Раз ты принял вызов, значит, ты из тех, кто говорит, что чеченцы приняли ислам добровольно. Так давай, покажи людям, как чеченцы приняли ислам добровольно. А я буду чеченцем, который ещё не принял. Вот, покажи мне ислам и призови меня к исламу. И ю сан вызов, сан Ӏуьйра, ас логика юьйцу шуна, и ахь дуьйцуш долу хӀумаш ши, хоьттуш долу хӀумаш ши, иштта дац цигахь. Террор, цхьа дуккха къамел дина, дуккха хабарш дийцина, цхьа общее впечатление дон хийца хетар дац. Дукха ца дуьйцуш, цхьа ясно, коротко дийцича хетар ву со. Ас хьоьга цига яздинарг хӀун ду, бусалба динах лаьцна, ас хьуна доказать до боху. Нохчо дин тӀе маца эцна бохуш долу хӀума дац, и бусалба динана, Къуръанана относиться деш хӀума дац. И исторически, уже история лаьцна вопрос ду. Иза а историкаш дала деза муха лаьцна, хӀун бахьанаш лаьцна. Амин Тасаевс дийцарехь, тӀом хилла боху берш шайхи, нохчий, цхьаболу нохчий. А первый дин тӀе эцнарш нохчийн махкой бу боху. Бисанчара, цул тӀаьхьа собрание, мехкал вовшах а кхетта, дин, нийса дин ду аьлла тӀеэцна боху барт основной масса. Цхьаболу ламан кестнаш боцучара. А дукхо йолу масса, 70-80% добровольно тӀеэцна боху. ХӀинца а иштта дуй, и вуьшта, иштта и хилчи, и ца хилчи, абсолютно значение йолуш хӀума дац, хьо со тема соскочить яхь. Ас хьоьга боху ду, хьо дукха белоша теша ву, хьо ле теша вац, логически цу тӀе ван веза, хьо хьайнах теша ву аьлча, хьо нохчи динах теша ву боху, хьал дело, дукха дело хьо нохчи. Хьо церах дукха делоша теша вуй хьо аьлча, кхидӀа вопрос ду. А хьо ву алахь, хьо вац алахь, хьо тенах теша ву, кхета веза, чохь беш кхета бе, со та кхета ма вац а дуьйцу. Стоп, собар дел, собар делиш, собар делиш, судья вистарит. Собар делиш. Бехк ма била, ламби собар дела, сацлах, судья ву шун со. Вистхилитлиш до. Замечание резонное ю шун, действительно, нохчиш ислам тӀе насильно лаьцна, насильно лаьцна, ислам нийса дуй даций, это не доказывает. Это чёткие замечания ю цу тӀехь действительно. Кхи вопрос дуй. Но такое же и замечание есть, хӀинца хьажал, антитеррору дукха делашах теша валахь, цхьана делах теша, хьанна и теша валахь, ислам от этого нийси, неправильный тоже хир дац. То есть с этой стороны то же самое хӀума ду. То есть хьажал и антитеррор хьаннах теша вуй, цун переживания ши чувствуешь муха юй, хӀума ша ца бохуш, а ислам доказать дой, ты автоматически и фаз тӀехула кхоссалур ву, тебе не нужно выяснять цун, и хьаннах теша вуй, и дукха делаш буй, кӀезиг делаш буй. То есть точно так же тебе всего лишь нужно еш йолу клейм юй, требование юй, и доказать динчара. Антитеррор теша ислам нийса хуьлуш, антитеррор дукха делашах ца теша ислам нийса хуьлуш, иза дац. Поэтому хӀинца замечание нийса ю, антитеррор ты можешь и билгало хатта, снова задать вопрос. И вопрос действительно неправомерный хуьлу в этой ситуации. Ас хӀун боху, хьан? Ас и маца тӀеэцна дуй, муха тӀеэцна дуй дийца ца боху. Ас и тӀеоьцуш хьагайта боху, оцу бусалба дин нохчаш добровольно тӀеэцна бохуш хилча, значит, оцу нохчашна цхьамма ван веана. И доказать дина, и бакъ дуй гайтина цхьана агӀо. Кхайкха дина тӀеэцийтина ма дуй и дин. Иштта хьа а олий, нагахь санна и иштта далахь соьца вызов, сан вызов принять дина цо ша, боху цо, яздина, я принимаю твой вызов. Цо и мичахь яздина? Под моим вызовом, где написано? Хьа а олий, суна доказать де бусалба дин. Ас бусалба дин доказать де боху цуьнга, ас истори йийца ца боху цуьнга, ас и добровольно тӀеэцна, ца эцна дийца ца боху, ас бусалба дин доказать де боху. Бусалба дине вала веза со, бусалба дине кхайкха. Цхьа хӀун яхь динарг соскочить де ахь, цхьа хӀара де ахь, важа де ахь бохуш, уже цхьа странный хӀумаш дийца волавелла хьаша, ахьа шозза, кхузза хьайга дӀабохуш лаьтташехь, со хьанах теша вуй, со хӀун деш ву хьуьлла. Хьайн дагахь суна ца хаьа хьо цхьа иштта цхьа, со дискредитировать ван гӀерташ, ас бохург иштта цхьа бех дан гӀерташ, типа, ша болу дела, ша дуккха дела, ша теша иштта цхьа язычниках цхьа Ӏовдал ву иза, и малх цхьаммо кхоьллина буй ца хаьа цунна аьлла гӀерташ. Ас юха тӀаккха а боху. Нихка, хьан цхьанна агӀо цига гӀуллакх хир дац, можешь это забыть. И дин нохчийн дин, язычество олу къа цунах. Язычество вообще понятие хьажа веза цкъа, и аьлли. И дин аса традиционном плане лелош ду. Туьйра дуй, туьйранашах теша кхо, туьйранаш дуьйцу кхо, цхьа смысл передавать йо цара. Хьалха телевизорш ца хилла, интернетш ца хилла, берашна буьйсанна дӀадуьйш, санна долуш, цуьнгахь цхьа кхиъ дан, цхьа масал дала дан. Наха книгаш йоьшу, а вай книгаш а и хӀумаш йоцучу хенахь, туьйранаш а дуьйцуш, иштта цхьа смысл, хӀара Геракл хилий, хӀара 300 спартанцев хилий, бохуш, хӀара грек шайчарна, кхеча, иштта цхьа туьйранаш и царна передавать деш, цхьа смысл, цхьа масал, цхьа гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат передавать деш, кхиош иштта, фольклор ю и. Цхьа хӀума караветталуш движение яц кхузахь. Ю цига, и вообще дийца оьшуш дац хьуна цига. Хаймерс, как бы уже в третий раз объяснять деш ву хьуна, во что ты веришь. Всё, и вопрос закрытый должен. Ты не должен объяснять, во что ты веришь. А хӀу верить до... Ас микрофон дӀайойъу. Суал юкъа ма гӀерталахь. Во что ты веришь, ты объяснять не должен. Хьо коммунизмах тешахь, ислам от этого правильным или неправильным не станет. То есть оцу теме юкъе дӀа а ца волуш, ахь цунна динах лаьцна вопрос луш, цо ответ а делла, ша хьуна дуьхьал вопрос. Иштта по очереди аш ца рахь, уже третий раз объяснять деш ву. Алле, Тесла, ма чӀогӀа хала судья ву, освободиться, вместо летает. Да, я задам вопрос. У меня вопрос вот. У него Если от логики, антитеррор, антитеррор. Вот у меня вопрос к нему. Если ты от логики отталкиваешься, логически, почему ты решил, что эту вселенную мог только один бог создать? Как ты логически доказываешь, что их не 5, не 10 богов, или не 20, или не 100 богов? Логически, как это можно доказать? Судья мила ву чохь? ХӀинца маситтанга дона мысли шу ваха еш, цхьаьна ответ луш, вукхунна луш ответ шас дала ца лаьа суна. Ас антитеррорин и дийца гӀерташ вара со, цуьнан динах, цомгуш стаге примерно, дона, цуьнан симптоматик ца хиъча хьуна, цуьнан диагностик. Извини меня, хьо диагноз хӀиттош ма вац, хьо цунна хьайн дин доказывать деш ву, и цомгуш валехь, вацехь, хьо юха а цунна тӀе воьдуш ву, ма йийца цуьнан личность. Адвокат вуй, судья, дика ду, хьажа, цомгуш, хьан дика ду, дика ду, хьажа, ладогӀа ваша, со боху, хьажа. Ахь цхьа хӀума хаттале, и тенах тешаш вац, или тешаш ву, или и цуьнан начало дӀайоло ца еза ас цхьа агӀор. Ца еза дера. ХӀунда аьлча и хьаннах теша, хьанна хӀума и теша, это не играет значения. Бакъдерг дуй, цунна берахь дац, во что антитеррор верит или не верит. А ислам бакъ ду баха. Доказывай, всё. Ислам бакъ ду бо, Тесла, свободешта, свободешта, со хилийтиш, для примера, со хилийтиш ца теша, цхьана хӀуманах ца теша, со ву хӀинца. Соьга дийца. Пример ма хилийта, антитеррор хилийта. Свободешта, секунда. Ну, цунна ца лаьа, например, ас боху хьоьга, со ву цхьана хӀуманах ца теша, соьга объяснить де, доказать де, а со прям может дин чу вала, например. Дойчу ша там туьйранаш теша ву бо. Свободешта, секунда, не. Свободешта. Туьйранаш теша ву, теша ву кхузахь. Теша бохуш долу хӀума цхьа хьуьлу. Цхьа вера бохуш долу хӀума хьуьлу, берий цхьа хӀума ду иза хьуьлу. Жима волуш хан, Санта Клаус хуьлий, Дед Мороз хуьлий, хьайн цӀе хьаяьккхича хьуьлу, маьнги бу йиллий, фея сяйна дӀагӀур бохуш, хьо теша, оцу хенахь теша хьо. Собар де цхьана секунда. Собар де цхьана секунда, со вала цхьа аьтта бала. Иштта Санта Клаус вуй, оцу подарок беран цхьана дӀа а юьллий, уьш Дед Мороз вай, новнхар бохуш вай, бер иштта оцу хӀуманах теша, и берийн хан ю тешарш. А теша, теша бохуш тӀекхуьссу, кхузахь теша цхьа а вац. Со примерно, со цхьана хӀуманах теша вац, суна либо хаьа цхьа хӀума, я ца хаьа. Кхетий, хьадуьйцуш иштта, в общем, цхьана хӀуманна тӀе дӀаволавала веза боху, ладно, хӀинца дӀаволавелла аьлла хета суна, цхьана агӀор со кхета ваьхна, бохучу, мела. Цундела хӀинца шозза, кхузза, диъазза хӀиттина вай вовшийн. ХӀинца оцу накъосто, ахь цхьа иштта цхьаммо хаттар луш, вукхо хаттар луш, иштта цхьа хӀун яа деза шуна, массарна хаттар жоп. Хьоьга цхьаммо хаттар делла дац. Хьоьга хаттар делларг цхьаъ ву, Ломби. Оцу хаттарна, хьайн лаахь жоп ло, хьайн лаахь хьайга хаттар долуьйту цаьрга, хьайн лаахь жоп ло, цунна ца лаахь, и тема закрыть йина вай ши дальше вистхуьлу. Делла хаттар масала доьгӀа дац. Простой вопрос, дон, ответ лур дарий? Ламби гоьн лур дарий ахь боху, ша-ша цхьаъ ю оьху, Усман ю оьху, ю Хинаг ю оьху, ю Тесла ю оьху. Собар деш, ша аьтта бола, вистхилийта. Ма лелхиша, микрофонаш дӀайуьйр ю шуна. Хьажал, антитеррор. Хьо цхьанна ма теша вац, дуьххьара, Ӏадитоша митина, цхьанна ма теша вац хьо. ТӀаккха ас хьоьга ю бан дона, малх, латта, адамаш, акхаро, массо а хӀума балансехь кхоьллинарг, цхьа разум йолуша, цхьа ницкъ болуш, цхьа существо яра хилийла, и цхьа хила дезий и дон, цхьа разумный хӀума кхолла, неразумный хӀумано разумный хӀума кхоллийла дуй, цхьаммо кхоьллина хила дезий. Антитеррор, я повторю вопрос свой. Он как раз к этой теме снова пришёл. Я задал вопрос. Юкъе ма делхийша, цо нагахь санна реза вуй и вопросана ответить де. ТӀаккха задать дийр ду вай хьуна. Дала мега вопрос аьлча, цо, хӀаъ, дала мега эр ду шуна. Хьуна опять предупреждение йогӀун, гость вуй. Хьо юха, хьажал, Дела вуй ваций, цо хьоьга аьлла ма аьлла, ша цхьана хӀуманах тешаш ву. То есть это не играет значения, во что он верит. Хьо доказывать дан дезаш дерг ислам дин ду, а не Дела вуй ваций. Дела вуй ваций — это философский вопрос, хьо уже 5000 лет нах думать деш. Создана вселенная, не создана вселенная. До и философский вопрос, и создана, не создана. Иза доказывать дан дезаш вац со цунна, цо ша тешаш ву бах Делах. Ислам доказывать дан дезаш. Контакт юй между Мухаммедом и Богом доказывать дан дезаш ву. Примерно, кхетий ца хаьа суна дуьйцу. Хьажал, цкъа тешаш хуьлу, юха ца тешаш хуьлу, юха туьйранаш тешаш хуьлу, юха хи хуьлу. Дика ду, хӀинца тешаш хилийта вай шимма йогӀу. Дела ву аьлла теший, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан пайхамар ву аьлла тешаш вац кхин. И юха цуьнан проблема шайга юй. ДӀахаттахь цуьнга, со цунах къамел жоп дала дезаш ма вац. Последний раз цхьа иттуза йо-йо повторять там де ас иза. Суна цхьа йо. А повторять там ду, антитеррор, ну, ответ ца ло. Йо-йо, цхьа хаттар вац, чу Мухьаммад ву хьан тӀаккха, дика ду, хьо Дела ву аьлла тешаш хилийта вай, доцу хилийта хьо тешаш, ма тешаш вац бара. Но хьо Мухьаммад ву хьан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и шадерг бахьана, и Дела, то есть, и пайхамар хилар проблема ю хьуна, и дин дац, цу дийнах боху, цхьа а дин, дин дац, тӀаккха Дела ву аьлла тешаш хьо боху, и боху я. Какое значение играет, что и хьанна. Свободнее, свободнее, Тесла, свободнее. Оцу значение играть я ца йо, оцу тӀе кхаьчча, цхьа ятар я мел гена долчу тера ду оцу кхетам тӀе вай. ДӀахка, ас хьо юха тӀаккха бо, динаш дан а дац, дин никакой нету. Вопрос философский дуккха дуьйна хӀара цхьамма кхоьллина ду дац. Вот люди начали пользоваться этим, пользоваться да буьйлабелла. Мы фараонс дӀадолийна, мы наместники Бога на земле, Бога Ра. Мы от него правим, бохуш. И с тех пор началось, каждый правитель, король, по наследству передавал власть, и утверждалось, что Бог установил их править вот этим быдлом. Таким же образом, чтобы прийти к власти в те времена, человек должен был быть от Бога. И все цари Израилевых, и кто, почти все, кроме Иисуса, по-моему, пророки, пророкаш бу бохуш болу нах, были царями. И Мухаммад был царем. Кроме Иисуса, они все были царями. То есть все, кто вот это утверждал, что они от Бога, они это делали ради власти. Наместники Бога мы, посланцы Бога. Верьте нам. Понимаешь, оцу ма придумать дина дуй, ради власти. Амон раз дӀадолийна дуй. Цхьаъ ву, цхьаъ хьо кхеччух тера дац, кхозлагӀа ди о юхаьчча дуй. Са тешам ша ду, цигахь ас хьоьга юха тӀаккха бо, и цигахь цхьаъ ву, шадерг цхьаммо кхоьллина ду, цхьаммо кхоьллина, иттамо кхоьллина, тысячамо кхоьллина. Цхьамма кхоьллина ду хӀара, инопланетянаш кхоьллина, не знаю, сайн ца гӀо, ас ца дуьйцу боху юха тӀаккха. И суна ца хаьа, хӀара хьан кхоьллиний, массамо кхоьллиний, суна ца хаьа. Соьца цигахь цхьа а связи ца ваьлла. Но и шеца связи ваьлла бохуш болу нах буй, уьш мел берш, шаберш от одного до последнего шарлатанаш буй хаьа суна. И доказать далур ду соьга любойчун. ХӀинца хадахь вуьйда вайша, хьажал. Ша мел йолу пайхамар, Делан салам хуьлда царна массарна, ша берриге цариш хилла боху ахь. Хьалаца Якъуб пайхамар, хьалаца Нухь пайхамар, хьалаца, алейхиссалам, хьалаца Мухьаммад, саллаллаху алейхи ва саллам. Цара ву боху ду, цара шен законна дон, бахам болуш, аьттонаш болуш дон, шен законна шиковать деш вехаш стаг ву. Достоверно хууш дона, Ӏийса пайхамар, алейхиссалам, хилла уьш. Дуккха пайхамарша бежаонаш хилла, миска нах хилла, родословный хилла церан, пайхамарш тӀаьхьенах хилла уьш. Но шиковать риза ца хилла церан. Миска гӀийла. Хьажа, Юсуф пайхамар фараон волчохь инзаре доккха дарж долуш хилли. Соломон пайхамар ву бохуш ву пайхамар. Соломон, Сулейман. Цара хилли Израиль. Цара боху, хьуна ша долу ахча долуш ши шиковать деш и боху дац. Властехь ву и. И власть тӀехь волу нах, къам къедалахь, и шиковать деш хир вац, иза а хир ву иштта. Цхьа жимма достатке хир ву иза. Хьуна цхьа бехаш Ӏаш къам, хьо цара валахь, тӀаккха хьо шиковать деш хир ву. Шиковать дан дац цигахь, цигахь дерг власти воьдуш, куьйгалли воьдуш, трон тӀе ваха а лууш. И ду цигахь маьӀна дерг, под царём употреблять деш. То есть ради власти, неважно, царь, князь, господин, как зовут, ради власти. Соломон, Дауд, Муса, ша берш уьш, в основном цариш хир бу-кх уьш, хӀинца цхьа исключенеш ю-кх, левола, карамийр ю хьуна уьш, но в основном, ты понял, хьо последний бу бохуш берш буй хӀорш. Ша верг ради власти Дела шеца связи ваьлла, потому что быдло народ не принимает царя, если он не от кого-то там сверхъестественного, не от Бога и так далее. Чтобы прийти к власти, человек должен был быть в те времена от Бога, либо по наследству, наследником того короля, кто был от Бога, или посланника. Только в таком случае, только в таком случае народ принимал этого человека как царя и начинал ему, скажем так, в кавычках поклоняться, то есть выполнять всё, что он говорит. Ас дийци хила, дийца меги ас. Собар де, хаттар дина цо жоп делла, хӀинца антитеррор очередь ю, цхьа хаттар де. Ахь тӀаккха цхьа жоп а делла юха. Можешь свой хаттар. Йо, цхьа проблема яц. Террор хатта цхьа хӀума. И хьо хӀун дахьаш веана ву, элира ас, оцу жоп хир дарий суна. ХӀун дахьаш веана, хӀун дахьаш веана ву хӀинца? Ислам дин дахьаш веана хьо, ислам дин бакъ дуй доказать дан веана хьо, хӀун дан веана хьо? Ӏалашо хӀун ю? ХӀинца ахь мел дуьйцуш долу хӀума дац и динах, дона, ша берриге цариш хилла, ислам дин нийса дац и, Дело дукха хилла, кӀезга хьо определиться дина вац хьо хӀинца дика, и цхьаъ дона. Ахь мел дуьйцуш долу хӀума, цхьа а бух боцуш, логически, цхьа а конец йоцуш, цхьа абсолютно, да, цхьа просто хабар дуьйцу и цхьа, дуккха дуьйцуш. И хьо, ахь дуьйцуш хабар хилар доказать дан веана суна, Дала мукъ лахь. Мегаш ду, тӀаккха хьаэций доказать не ладугӀуш ду тхо. Цхьа хӀума хьаэций, хӀокхунна бух бац. Ас бух боцуша сан багара арадаьлла цхьа дош дац хьуна. Ахьа нагахь санна ас бух боцуш дуьйцу боху-кх. Давай тӀаккха. Цхьаъ хьаэций, хӀокхунна бух бац, аьлла, доказать дан дӀаволало, ладугӀуш ву со. Ахьа бахарх суна, пайхамарша, ша берриге Делан салам хилла царна, уьш ради власти нах лебеш шарлатанаш хилла бу. Шен ради власти лелла бу-кх уьш. Къен къам хилча, вехаш ца Ӏалой, соответственно, къам дехаш далахь, вехаш Ӏалой. Хьуна хаийта бахьана ас, мекканчаш законно бехаш Ӏаш нах хилла бу хьуна. Корта Ӏусман бин Ӏаффана шен гӀазотан гӀо дан 1000 верблюд, эзаршкахь верблюдаш эца йиш йолуш. Верблюд тахана ахь 1000 эца волча дукха ахча ду-кх. ТӀаккха шорта Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф хилла, шорта бахам болуш нах вац. Дуккха хилла бахам болуш сахьабаш хилла, царна къомехь дуккха ахча долуш нах хилла уьш. ТӀаккха царна юкъахь цаьргара хьадаьккхина шена. Хьо ахча дуьйцуш ву, хьо бахам буьйцуш ву. Ас хьуна наводка ло. Ас хьуна наводка дуьйцу тхо, просто ахь ца оьшуш хӀумаш дуьйцур ду хьуна, ас наоборот направить ву хьуна, ас гӀо до хьуна. Чтобы хӀинца ас уьш шарлатанаш бу алар харц ду аьлла хьо доказать дан гӀерташ валахь, ахь хӀун дуьйцу хуур дац хьуна, всё равно цхьа гӀурт буьйцуш ву, цхьа кхетаме ахь хӀума дийцийта ас хьуна. Наводка ло хьуна. Чтобы доказать моё утверждение, Чтобы со бан делахь цкъа, со хьаьал валийталахь, аьтту балахь, со бан делахь цкъа. Со бан делахь цкъа, цхьа секунду. Цхьа секунду. Кхин хӀума дуьйцуш вац со, и хӀума дуьйцуш ву со, просто цхьа пал буьйцуш волу де. Чтобы доказать моё утверждение, то, что вот эти пророки в основном являлись шарлатанами, то есть обманывали людей, ты должен доказать ихнее послание, ихнее писание, что они не являлись шарлатанами, а воистину они являлись действительно контактёрами, посланцами, те, кто вошли в контакт с высшим разумом. Чтобы это доказать, чтобы доказать, что они не были шарлатанами, ты должен доказать ихнее учение, послание, что оно является истинным от Бога. Вот тогда нагахь санна цара дийцина долу хӀумий, цара беана болу некъий, цара дитина долу тептарший уьш бакъволу Делера ца хилча, со бан де цхьа секунда. Делера ца хилча йиш яц аьлла. И доказать дан дезаш волу, тӀаккха уьш шарлатанаш бац. Но до тех пор уьш Делера бу аьлла бакъволу доказательство и факт. Вот этот человек действительно от Бога аьлла. Факт. Стол тӀе ваӀйиллалца, уьш шарлатанаш бу, это утверждение, и это утверждение ничто не сможет сломать. Усман ибн Аффан и хӀунда аьлла динарг Супьян ахча долуш хилий, хӀара ахча долуш хилий. Это не, вообще уьш эран вокруг да около, что. Хьажа, антитеррор. Ахь эхь ма боху, довод, в качестве довода боху ахь. И шарлатанаш, уьш власти бахкархьама дина ду цара шаьш пайхамарш бу алар бахьана, и ду церан боху ахь. Вайша и Къуръана бакъал Делера хилара, цу тӀе кхочур ву Дала мукъ лахь. Но ахь использовать йина довод хӀун ю? Уьш власти бахка лаьаш хилар ю. Ас хьоьга бах, власти вогӀуш волу стаг ради каких-то целей ван везаш вуй, ша ладугӀучарна массо а хезаш ду вай дона. Любой цхьана лууш волу стаг цхьа цель йолуш хила везаш ву. Цель хӀун ю? Власти вар цель хӀун ю? Шен шиковать дар, шен законно жить дар, командовать дар, шен лаьаг леладар ду. Я? Хеза, хьуна цариш муьлш бу ца хаьа, хьуна власть хӀунда оьшу ца хаьа, хьуна власть хӀун ю ца хаьа, хьайна ца вогу ма дийца, власти шиковать дай, ахча бахьана, ша вега, хьуна, секунда. Собственный интерес заключается не только в деньгах, не только в деньгах. Хьо юкъа тӀаккха и цхьа эран хӀумаш дуьйцу. Власти по разным причинам бо, цхьацца верг история вис во, цхьацца верг импери кхолла во, цхьацца верг кхечу хӀуман во, цхьацца верг ама бо, шен шиковать во. Ша берш подгонять ца беш, хӀара боху, важа боху бохуш. Нийса ца дуьйцу. Ахь цхьа хӀума олахь, юкъа аьлла хӀума баьӀ декъе ду юкъа. Ахь ала да, хӀунда вохуш ву власти, история ва бахкарш бисам баьхкина. Собар дел, судья ю, история баьхкина, ала? Собар дел, хӀе. Цо и шарлатанаш бу бах, цо утверждение йина. ХӀинца уьш шарлатанаш бацара, действительно, церан контакт хилар аьлла. Ахь доказать дича, тӀаккха юхур ю цунна и шарлатанаш бу. А уьш власти хӀунда богӀура, церан мотиваш, церан переживанеш, цунна ма доказать дийр дац вайн. Вай юьйцуш спекуляцеш хир ю уьш. Уьш власти баьхкиний, всё, и факт ю. Окху шарлатанаш бу бахи, бах, всё, хӀинца уьш бацара аьлла доказательство лу бах цо, кхин хӀумма а ца бах цо, уьш, церан цхьа внутренний и кухня ю, и переживание, уьш йийца ца оьшу бах цо, короче, хьо ца кхета, хьаша. Судья, со биллиш. Хьажа, судья, хьажа. Чуй нис 10 секунда, ас ши. Ас микрофон дӀайойр ю шуна, собаре, и ши иштта, пока что на колею дискуссии ваьлла вац, вай кхин а дальше кего и ши, короче, в смысле сбивать то. Поэтому пока сатохийша, собарниш. А шарлатанаш бу аьлла, хӀинца и шарлатанаш бац аьлла доказать дехьа, нагахь санна хьан и возможность елехь. Хьажал, Тесла, хьо цӀа далахь дона, юуцилаш алитлаш ве. Цхьа а валац. Судья ву? Хьо односторонний судья ву, хьажал. Хьо цхьана а валац судья ву. Хьо судья вац на самом деле. Хьо просто сторонник ву цуьнан. Хьо цуьнан выгодно а вара. Цуьнан выгодно а вара, подогнать дан гӀерташ вопрос на основу. Хьажал, ахь боху, хьо шарлатан ву боху ахь соьга. ХӀунда ас боху, хӀунда со масла ба, масла, масла. Хьажал, ас хьо шарлатан ву ца боху. Антитеррор утверждение йина, Ахь буьйцуш болу уьш ша пайхамарш шарлатанаш бара, утверждение йина цо, кхеташ вуй ахь? Ахь хӀинца и опровергнуть де, со а ма вийца, ас цу бахьа ма вийца. Ахь цунна, со дагара а деш, ялх вопрос делира хьуна. Цо хьуна хӀинца цхьа а ца делла. ХӀинца цхьа а ца делла, хьуна билгало, хьо хӀунда веана ву бах, цо шозза повторить ди цо, и всё. То есть у вас 6-2 вопросов. Мичахь ву со несправедливо судить деш? Хьайн шарлатанаш буй, бац доказать не, всё, ваьлла кхо, со а ца вуьйцуш, иза а ца вуьйцуш, кхин нах а ца буьйцуш, короче. Считай, что здесь никого нет, ты разговариваешь с информацией. Ажал Тесла дона. Ахь ала ца вуьту, ахь цхьа а валаьца, цуьнан удобный вопрос подогнать гӀерта. Ахь боху, масала бах, масала. Шарлатан ву эли ахь цхьаьна. Цо эли, хӀунда ву ша шарлатан аьлла. Дера ву хьо, хьо Делера ву бохуш, хьайн власти ван гӀерташ ву боху ахь. Дика ду, со власти ван гӀерташ хилча, и власти вар цель хӀу ю сан, хаттар кхолладала дийза сан автоматом. Дера деза, ахь хьайн дона нахана тӀехь дона хьой олалла да, хьайн карахь хилийта, массо а хьайн карадерзо воллу хьо боху ахь соьга. Ас бадах. Дика ду. Тесла, Ӏадде, собарне, Тесла, дийцан валита, цхьаммо вообще хӀума ма баиш цуьн ша ваьлчахьана, цхьа хир ду кхунна. Просто дийци дийци собарне. Масала, хьуна лаахь, хьуна ца лаахь, со виъ власти. Ну, ахь ма бара со дона, как цара ӀагӀераш ву, цара боху ду, цара не спит на голом земле хета. Со лаьтта дӀа а вуьйша, бусалба нах тера, равно Ӏаш ву со. Мухьаммад ву аьлла гӀерташ ма ца иштта Ӏийна. Ву дера, иштта Ӏийнарг Мухьаммад ву. Ди, собарне тӀаккха, цхьана буьйсанна йиъ зудан тӀехула вала кхуьуш, бийнаш болуш, наложницаш болуш, лаьттахь Ӏийна уьш цхьаьний. Йиъ зуда хиллехь цунна, Исс зуда ю, исс зуда. Цхьана буьйсанна исс зудан тӀехула волуш хилла боху иза, хьадисашкахь. Сосветлинский. Чу кхуссун хьуна, 30 мужчин, сила обладателш. Собарде, шен бух балуш, хьадисаш далуш, бух боцуш, цо цӀа ца дуьйцу. Собарне цӀа, собарне со аьлла валийта, лаьттахь Ӏуьллуш, иштта наб еш ца чӀогӀа пекъар хилла ма боху, Мухьаммад. Ткъа цхьана буьйсанна иштта муха деш хилла цо ша дега? Къобалъеш ма вай, чӀогӀа Ӏаш хилла уьш. Со вац цхьа къобалвеш. Собарне йо. Со цхьа къобалвеш вац. Со сосветлинский качестве довода валуш вац хьуна. Цо, со шу динах вац. Собарне кхунах паник ца еш, собарне. Собарне а яхтуба. Со шу динах вац, и шу дине саг волу дела, иштта Хьасан, Хьусан иштта. Хьан динах саг ву боху кхин бах ас вай. Но хьо довод еш вуй, ас хӀинца хьо вон хьажа-хьажа, хьан дин юкъера. Цо муьлхачу хьадис я муьлхачу аяташкахь ша, ас хӀинца хьан дин Ӏамадо-кх хьуна эшахь, дика дуй, ас хӀинца вон ло хьуна, и цхьана буьйсанна массо зудан хьашт кхочушдора цо. И лаьттахь вижина Ӏуьллуш волу саго, исс зудий, рабынаш болуш, рабыш болуш. А мила пайхамар вуьйцу вай? Разный нах буьйцу я бусалба дине пайхамар вуьйцу я? Точно Мухьаммад вуьйцу я? Просто кхетта вопрос, ас аьлла гина, хьажал. Цуьнан хиллехь йиъ зуда. Нехан хилла биъ зударий. И хиллехь йиъ зудчун тӀехула волуш хета. И Дала цунна делла, йиъ зудчун тӀехула со ваьлла ру тховса сайн лаахь хета. И дац хьоьга дуьйцург, йой, хьо дукха, и дац хьоьга дуьйцург, хьайн хуушехь. Хьажа, собарне, хьайн дукха, собарне, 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 йоу, раз чу ма етта, и таг лаьттахь вижина Ӏуьллуш цхьа пекъар хилла аьлла, суна цхьа миска пайхамар представить ван гӀерташ ву. И пайхамара лаьттахь вижина Ӏуьллуш хилча, исс зуда шен-шен цӀенош долуш, шен-шен чоьнаш йолуш зуда раз-разный хӀоранна юкъахь нийсо лелаеш, хӀоранна шен цӀенох ладеш, шен бераш а долуш хӀора зудчун, юккъе а цу тӀехула тӀе рабынаш бу цунна, наложницаш бу цунна, наложницах вина кӀант а ву цунна. ТӀаккха лаьттахь вижина муха Ӏилла, маца Ӏилла кхиъна боху ас, если ему одну ночь надо было девять жён удовлетворять, когда он успевал спать на полу? Кхета хаттара? Кхета, со кхетина, олуьйту. ТӀаккха хӀинца ответ да, хьан ответ да, ас олуьйту хьоьга, хьан ответ хӀун хила дезаш ду? Так, перед тем, как, дика ду, а ответ луш хилча, хьуьлла са йиъ зуда хилий, а цунна йиъ зуда хилий баха ца дезахь. А иштта делахь, иштта цхьа йиъ зуда чекхъяьлча, иштта вон воьду арахь, цхьана 15 минот даьлла наб йой, юха дальше важа йиъ зуда йолчу иштта. йисан йолу йиъ чекхъяккха вай дарий, иштта оцу хенахь кхуьуьрий аьлла, лаьттахь вижина и Ӏилла кхуьуш йолу хан билгалъяккха езаш ву. Вот хьан билгалъяьккхина суна, когда он успевал спать на полу? Ажла, лаьттахь и вижина, Сосветлинский элира хьан, суна довод валира, и Сосветлинский, Сосветлинскийчара боху хьуна массара, иза цуьнан хиллехь цхьацца чоь хилар ю, уьш шу бах. Иссудан иш шу, езаца еза кегий чоь шу уьш, цу хенахь бахамаш болуш, вай элчанела, Делан салам хуьлда цунна, шорта сахьабаш хилла, шорта хьолдай хилла. Цара и хилча, ажла, бехаш нах ю, ва уггар къийнарг муха хуьлу? И цара и хилча, ахьа вуьйцуш волу цара хилча. Уггар къийнарг муха вай, да, вас, дийца, вообще хьайн дин довза дойзи, дийца. Любой хьан яьккхина йолу трофей. Дин хьуна ца девза, дин хьуна ца девза. Хьайн ца девза, ахьа просто ца выдумывать деш, Событие, хьан вай, хьо интервью эца веана, цундела хьо эца дискуссия яц, аса хьо сайн лууш дӀа а войуш, сайн луучул къамел деш йохуьйтур ю хьо эца дальше. Хьо иштта юккъийсла. Хьуна хьайн дин ца девза. ДӀа хӀунда вай, тайса, бусалба мотт хӀунда ца бийцийта ахьа цунна? Хьалатве юни. Хьалатве, бусалба, хӀа, иштта, собаде хьадис хӀу бара? ХӀу бара? Собаде хӀу бара? ХӀу бара? Хьалаьцча дӀа вуьйш, хьалаьцча хьалаташ хьо дискуссия лаьаш вац. Хьо просто хьайн помощник подключить вина, хьайн по кайфу дег дийца гӀерташ ву хьо. Хьажа, собаде цӀа, йо. Собаде. Йо, Заканюр. Алло. Алло, Заканюр. Алло, алло. Уггар къен Ӏаш тахила. Хьо вообще хьайн дин ца дойзу, не, хьан пайхамара цхьана буьйсанна суна Сосветлинский ца валийна, хьуна эшахьа, ас иццахь хьуна дин Ӏамор ду, ас каждый Бухари хьадис подтвердить хьан дина, аятта мел ду хӀума далуш иц хьуна дин Ӏамор ду, хьуна динна, хьайн динна, со дине кхайкху. Ахь оцу дине кхойкхуш, хьайн дине кхайкху со, дуьйцуш долу хьайн дин дуй, и дойша вац. Уггар къен Ӏаш стаг хилла бу, уггар къен Ӏаш стаг муха хилла? Шен собаде со дийцан валал, собаде дер баьхьа тӀа. Бехаш най ва элира. Ала дуьгӀа дац даже хете. Хьажал. Бусалба динехь хьадона. Собаде дӀа ца вайчу хенахь, саца кхечу вац. ГӀиллакх дац вайга, цхьа гӀуллакх, цхьа хӀума яа яц вай. Шу бусалба дин ву, суна ца хаьа шу. Боьха мотт буьйцуш ву шу почти ша вега шуна. И билгало ю иза, нохчан дӀагур ду, и гуш а ду, бусалба дино хӀун йо адамах, хӀун ма йоцург цо йой, хӀун ю ца хуург цо йой адамах. Уггар къен Ӏаш стаг хилла, бехаш Ӏаш юкъахь къен Ӏаш хилла аьлла, иштта бохург дарий, башхалла яц. Цхьа процент къен Ӏаш хилла, просто къен дош. Дика ду, вообще къен Ӏаш ца хилла. Ну, цхьа мили-мили, цхьа хӀун яа динарг доли минус цхьа процентов къен хилла кхин цхьанна а. Меккера уггар вехаш Ӏаш стаг яьлла, цхьа процент къен хилла кхин аьлла хилийта, башхалла яц. Башхалла просто къен дош цунна юххехь. Мухаммед и къен, къоьлла. Ахь, и ши дош юххе гӀоттийна, и тоьаш ду-кх суна, хьуна хьайн дин ца дойзу. Къен дош цигахь хила йиш яц, хӀунда аьлча. ХӀунда? Мел йолу сражениш, нападениш, набегаш эр ду-кх вай царах, на мирные деревни, мел вырезать дина племенаш, хӀунда ца довза юха дина, мел йолу хьадис довод ша бо бух балуш, хӀунда мел волу шайх Ӏарбо, муфти, Фаузан, Усаймин, ша берш хӀун вовшах туш, хӀун буха хьабаби, бу отдельно оьшуш цхьаьна, оьшуш хилахь. А так шайн дин чу шаьш хьовсуш шу. Шу дине бухнаш баба, со обязанный вац. Но ас доцург дуьйцу багӀахьа, хьа а даьллина, хьагайта. Вот, в общем, иза, и тага къен Ӏаш хуьлийла, вообще и хӀунда ца хилар ас дуьйцу. Муьлхха а набег гича, тӀом хилча, хӀуъ хилча, трофейш яц хьаяхана йолу зударий а там, мел ду хӀума, рабыш там шаьш хьабаьхна бу, рабыш кхера хуьлуш ма, шайга кхера хуьлуш ма. И йоькъу шайна и дебилаш, бедуинаш ю шена тӀаьхьахӀиттина йолу. Шен торговец хилла волуш, цунна чӀогӀа дика хууш ма хилли, и йохка-эцарий, хӀиллий, и хӀумаш дуй, и кӀелонаш, и чӀогӀа дойуш хилла цунна. Шен разный меттигашкахула, мел аса бедуинашал пустынера бойла боцуш болу, царал мел хьекъал долуш хилла, кхаьа цхьа дебил представлять, ну, цхьа болван ву бохуш шаьш. Язъян ца хаьа цунна, еша ца хаьа цунна, полный болван яра и бохуш. На самом деле болван яц де, цо мел лохануть дина долу адам. Цо мел муха ягӀуш хилла, хьажа, дебилаш. Трофеи делим, короче, на три-четыре части ю церан уьш, короче, цхьа. Это хӀун яхь динарг там ансарам, это там мухаджирам, а это посланнику Аллаха, Мухаммаду, мне, то есть, это посланнику Аллаха и Аллаху. Короче, Аллах вац киснахь лелош волу. Иза, короче, цунна дакъа доькъуш хилла цо. То есть, вай хӀинца, масала, кхо стаг ву-кх вай. Вай дагӀа-дагӀа набег йина, нах байа а байина, деревня вырезать йина, церан деши, рабаш, хӀумаш хьаэцна-кх вай, герз, мел долу хӀума, трофейш яьхна-кх вай. Вай и доькъуш ду. Со Мухаммад ву, ас хӀун до? Так, сделаем поровну, олу цхьаммо. Не, подожди, братан, короче. Тут надо будет делить на четыре части, короче. Одна четверть тебе, одна четверть тебе, а мне две четверти, короче. Мне, потому что со мной ещё Аллах, ему тоже доля причитается. А кому эта доля идёт, это мы уже знаем. То есть в любом случае, цига мел хӀуъа йоккхуш хилла, он получал вдвойне всегда, потому что с ним был Аллах. У него в кармане всегда был Аллах. Когда ему понравилась жена его сына Зайда, он сразу с кармана вытащил Аллаха и отказался от Зайда. И увёл его жену. Вот таким образом, цундела къе бохуш долу дош тут неуместно вообще. И лаьттахь вижен Ӏуьллуш хилий бохуш цхьа. Башар Асади дас яьккхина йолу кино яц, нохчаш уже шолгӀа тӀамехь уже шен ден мери бахийта шаьш дуьйлуш хенахь исламизировать бан. Цхьа нормально цивилизованный хила долу адамаш акхарой еш шаьш дӀабуьйлуш хенахь, гӀазкхиш, шайн Асад там, шайн связь йолуш ма бай уьш, хьан чу тоьхна йолу кино яц, и кино шийца ца оьшу суна. Доподлинно хууш ду Ӏовдал воцчун, дин мел доьшучун, что он одну ночь удовлетворял девять жён. Вот, когда он успевал спать на полу? На этот вопрос ответа не было. Ни на один вопрос ответа нету. Хьамирс, вистхилта. Я, короче, дискуссию, тебя разозлило, цо гуш лаьттачохь буьтуш аьшпаш, например, бахам ца хилла цунна бохуш, типа, пекъар хилла бохуш. Но даже и цунна, и пекъар хилча, и бахам ца хилча, как это доказывает его контакт с Богом? То есть и стержень хила еза хӀора дискуссия, цхьа хӀума тӀе летта, оцу хӀума тӀера ца волуш, хӀунда аьлча, цунна и цхьа хаза туьйранаш дийцина ладоьгӀна веана ву, и он не знает, что на самом деле было, ему и всё равно, цунна хаза дерг тӀелоцур ду цо, хаза доцург цо дӀатоттур ду. То есть он будет односторонне воспринимать информацию. Но поскольку цо логик веана ву хӀара, короче, суна хезна вац логик царна дин доказывать деш цхьа таг. Вот ни разу в своей жизни шийтта кардинал ву оцу папа римский, цхьаъ царна юкъахь, короче, логикой дин доказывать дан дийр, пальцем у виска покрутить дийр ду-кх цара оццул, шайн вер ю хаьа-кх царна шаьш, цхьа а логика яц и цигахь, короче. Но, допустим, нохчий ваьлла такой удивительный, логика доказать. Оцу логикаца держаться дийр, не имеет значения, и ты, и он, не имеет значения, и валехьа, и пекъар валехь, и бахам балехь цунна, хӀун цель елехьа, тоже не играет. Церан цели, церан хӀумма, они не доказывают контакт. И билгало ю, и привести еш ву и. А вы отвлекаетесь, тебя задело цо, и буьтуш болу аьшпаш бу, и хӀума яцара цунна лаьцна. КӀентий, собар деш, со цхьа минутана вистхилийтайша. Собар дела, и накъоста. Собар дела, со валац. Хьажал, со цунна всё, и вы попробуйте нормально продолжить дискуссию, именно и хӀума доказывать деш. Они спорят, вари бахам болуш, я вацари. Даже это не имеет отношения к делу прямо. Да, более. Тесла, со дӀа ма вай, и накъост вистхуьлуш волу, и куьг хьала а, и вистхилийтайша, шу дискуссия еш делахь. Стаг дӀа а вой, и юха, короче, выиграть динарг ма хуьлу хьо Тесла, хьо вообще хьо накъост, хьо ма бала ваьлла, вала. Бойсхар, собар де, Бойсхар. И тага са бехке меттигаш хьехаеш, ген волуш ву, ген ваьлла таг ву иза. Я дискуссия веана вац, иза соьга интервью эца веана вара. Цундела дӀа вай, со чу ца хилча, дӀа а вай, ву, хьалала тийр ву, эша, со чу ца хилча, дӀа ца вайча, ца волу, хьо цхьа дуьйцуш волуш, юкъ хӀиттош хилча. Шена хӀума хууш ваций тӀаккха, аса дуьйцучуьнга ладогӀа дезар ду. Нагахь санна шена хӀума хаа бахьа, давай, отвечай. Отвечай на вопрос. Но если ца хаьа, тӀаккха, будь добр, закрой свой рот и слушай того, кто знает. Дела дона, хьо чӀогӀа, ахь чӀогӀа гира, хьо чӀогӀа дискуссия ру. Хьайн луъург дӀа ву, хьо ахь провоцировать. Дискусси мичахь ю кхузахь, хьо соьга интервью эца веана ву бахара. ХӀара запись, я записиг ладугӀучунна, записиг ладугӀучунна, со юкъа лелхар вац хьуна, со юкъа лелхар вац хьуна, ахь пич ца битта. Ну, ахь пич буй? Ахь пич буй? Хьо пич буй? Ахь пич дӀаболуш меттехь со юкъа яккхар ву. ХӀунда яккхар ву? Хьо дискусси веана вац, хьан запись ю? Запись ю, запись дӀа чу кхуссур ю. Цу тӀехь ахь дуьххьара боху. Хьажал, хьо бусалба дин дийца веана ву. Хьо сан личность дийца веана вац, я со хьан личность дийца веана вац. Я со хьан личность дийца веана вац. Аьлча, цунах интервью эцар хуьлу. Цунах ас олуьйтур ду хьоьга, ахь собар дан. Ахь цхьаьнгге ма алуьйтуш дац. Ахь хьуна собар дан ца хаьа, хьуна собар дан хаа аьлла. Со цхьана хӀума тӀе а ца волу. Ас хьо дийца тӀа, ладугӀуш ву со, дийца. Интервью эца. Это продолжай интервью у меня, брат, давай. Хьо чохь массарна хезаш ду, хьажалахь дона. Хьо цхьа хӀума дийца волавелча, ахь и хӀунда боху иштта аьлла, хьо цхьа хаттар дина дӀаволалуш ву стаг хьоьга. Ахь иза хаттар ца дича, логически дона, ахь бохург нийса ду дац, хьан критик нийса ю яц хьажа ма везий сан дуьхьа. Бехк ма билла, ахь логика аьлча, чӀогӀа самукъа долу со. Проблема яц, хьажал. Хьан критик ду оправданный ю или яц хаа деза дона. Делан элчан дахар, Делан салам хуьлда цунна, история хьаьжча хууш ду. ХӀинца вай Ӏаддиту вай. Лаьттахь вижина Ӏуьйш хилла, къамел дац. Всё, да, президент не йо. Хьо хьажалахь, кхидӀа дерг, хӀинца кхидӀа вуьйду вайша хьажалахь. И бедар ла боху цунна 25 йома йолуш латин, до того къе волуш. Ахьа вуьзург Ӏумар ву. Цуьнан сахьаб ву иза, цуьнан ученик ву иза. Не, цунна 26 хилла, хӀокхунна 25 йома латин хилла боху. Иттаза хилла цунна. Уже а буттаг пичча бу-кх уже дона. И цунна олу пичча дона. Не, не, шен бух болуш хӀума дона. Науко, хӀинца бен науко открыть дина. Не, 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 хӀинца бен науко открыть дина дац, но 1400 лет назад уже вай пайхамар, вай пайхамар. Ши базар еш ву, хьо ответ луш вац, контакт муха хилла? Вот доказательство ю хьан? Тесла, хьуна чӀогӀа доказательство. Тесла. Доказательство динчул тӀаьхьа бен критик, не можешь критику опровергать, хьо тӀоло хвассвелла. Критик цо йина хьа, и критик нийса яц ала дезаш ма ву хьо. Тесла, собар де, тӀе дела тӀе, жим дискур вай, собар де, успокоиться де. Критик йинчу момента, хьажал, Тесла, критик йинчу хенахь, ахьа йина йолу критик опровергать йина ас. Иза нийса яц боху со. КхидӀа вогӀу лаьа? КхидӀа гӀур вай. Цуьнан дахар Нийса яц аьлчахьана, нийса яц аьлчахьана. Нийса яц аьлчахьана, тоьаш ду иза, Тесла. Нийса яц аьлли, всё опровергнуто ю. Хьан яц а тӀаккха, доказать ма ца вуьту ахь? Хьан ма аьлла вуьтуш ма вац. Дайтан, Тесла, дела а тӀе, ахь ма тамашийна таг ву, Тесла, алей, лай. Хьо просто на нервы так вывести вина дона, затыкать веш, с темы на тему перепрыгивать деш дона, нийса лаьа тхо. Бехк ма билла ас, того ша, хӀинцале молодёжь чӀогӀа вомаш ю. Дела дона, хьай, хьай, цхьана минотан соьга дош вон хала дела. А, босар, дош дел ду ховар. ХӀокхо хьан шу хьуна пурбла, вистал мегаш ду. Пурба делла хьуна цунна, да, мула хилийта. КӀентий, дерриш а марша догӀийла шу. Вай шадерш нохчий ду вай, адамаш ду вайгахь, гӀиллакх, гӀуллакх, адамалла хила еза вайгахь, да. Цхьаммо цхьаъ дуьйцуш стаг хилча, да, и перебивать ца веш, и перекрикивать ца веш, шаьш шиъ бакъой, харцой къовсуш велахь, хаза ахь муха олура антитеррор, 5 минутехь цхьаъ вистхуьлуш, цо хӀуъу дийцахь бен дац, цхьа 2 минот яй, я 3 минот яй, шаьш шина юккъехь цхьа хан билгалъяй, хаза адамалла а йолчу агӀор, нохчалла а йолчу агӀор, гӀиллакх-гӀуллакх долчу агӀор дац, вай вовшийн личносташ тӀе ца кхийччахьана, хаза нормально къамел де уьш, ладугӀуш, интересно хир дара. А то аша со стороны хьаьжча и стаг перебивать веш хилча, тӀаккха суна а интересно дац, и нахана а хир дац и интересно. ТӀаккха нохчийн гӀиллакхехь хотя бы иштта дистхилийта шу. Нийса боху ахь, къамел дац тӀехь вай, хьаша вор. Ненавистный вовшийн къамелаш ца деш, ненависть дӀа а яккхий, вовшийн вопрос ду, ответ ду, и дац, ну, цу тӀехь боху бан, ну. Нийса боху, нийса боху, ахь нийса боху, Бойсхарс нийса боху. Да, Тесла, Тесла ву вара, Ӏад ца Ӏаш верг. ХӀаъ, Бойсхарс нийса боху. Но по факту вопрос, по факту и факт, не какой-то антитеррор, хьаннах теша, хӀу юй, важа юй, со юй. Тесла. Просто забудьте о его существовании. Тесла, а тӀе дӀавалийта и факташий, доказательстваший, буххий, пайда боцурш, Ӏаддита, дӀадайгӀаш. Антитеррор, я, можно выскажусь уже? Давайте на третье лицо переключимся, если он обвиняет вас в сговоре, тогда сказать: давайте, хорошо, давай, пусть кто-то другой задаст тебе вопрос. Вот я хочу ему сказать, я понял, он думает так, как думает наш народ на 100%. То, что пророк Мухаммад был бедным человеком, страшно бедным, там камень привязывал к животу. А как вот тогда получается, он сам шариату противоречил, если он брал себе 10 жен, если он брал себе наложниц? Он не знает то, что у Мухаммад Пайхамара были финиковые поля, благодаря которым после его смерти его дети, внуки еще жили, не работая. Он по тем меркам был мультимиллионером. Вот это этот человек не знает. И они что говорят? Он жил во дворце. Он кочевник был пустынный. Они в пустыне не строили дворцы. Понимаете? Он кочевник был. Они не умеют их строить, они никогда ничего не умели, не строили. Никогда они не умеют строить. Как они построят? Нет, ас хьуна очередь лон после меня. Опять-таки, вай цхьа ненужный хӀумаш дуй, вот бессмысленный. Хиллахь цунна пийники фанвиш. Ца хиллахь, это не играет значения. Никакое значение не играет. Кхуза логикица баьхкина ма буй. Какое значение имеет? Хилин цунна финики фанвиш, вехаш волуш саг хилахь, ца вехаш хилахь. Это ты им не докажешь. Ахьа хӀинца и вехаш саг вара эр ду, цо, хӀа, и лаьтта вижна Ӏалаш ву. Твоё слово против его слова. Цхьа цигахь юкъе къасталур долуш хӀума дац, вы будете вечно переругиваться и дискутировать. А хӀинца до этого дель вопрос чӀогӀа дика дара, например, хӀун билгало хьа уьш. Просто как я сделал? Я сначала парировал его аргумент, а потом я могу добавить, что не имеет значения, он был богатый или бедный, абсолютно не имеет значения. ХӀа, по факту, цунна цхьа значение играть деш дац, и миска велахь вац, и вообще, и тему поднять де даже оьшуш дац, хӀинца хьо доказательства приводить деш вара хьажа. Ты начал говорить, и пекъар вара, и лаьтта вижаш вара бохуш. И пекъар, лаьтта вижар ничего не доказывает. Логика ма яц цигахь. Хьо контакт доказать дан веана, ну. Тесла, Тесла, ас иза дӀадойуш шадерш Ӏад Ӏе, тхойши тхаьш Ӏад дуьту собар де. Ас и чаваг выключить дина, тхойш отдельно вистхуьлуш. Вистхилийта ца хьаш, хьадийца хӀун бара. Веш вац хьо, ду курган толчу ду хьажал. Делахь, делахь, ца башам со полностью истребить бин, бом бусалба динчуьра ара ма ваьлла, шен хуш царни, цхьа бу ца кхуьуш, ца вашам бац хьуна, суна хьо мила ву ца хаьа, суна хьо гина вац, цӀа хьоьгӀа, ваша ца ваша, вай шинни личный хӀумаш. Гуш ма дай, а, ду, амел те гуш ду хьо, чу логично. Ас вистхилийта боху, сайн хьан шавиг са ца вина, хьо вистхилийта боху, ас хьан дича ца, давай, короче, со вообще хьо тӀе ваьтна хӀума дац. ХӀинца вистхилийта, со дика варо. Хьажа, Тесла, ахь дона, боху соьга дона, и значение играть деш дац. Цо как аргумент использовать деш долу хӀума, и дона, и бух боцуш хилар доказать ца деза ас цо цхьа хӀума утверждать деш хилча. Ас боху, цо боху. Утверждение, цо ца йира. Хьо вара и пӀиска мекъар ву аьлла. Цо хьажа ладо изначально муха дара. Цо и власти ван гӀерташ вара бо, власти вар цель хӀу ю бо вай. Ши закон шиковать дар ю бо. ТӀаккха ас и дон миска стаг ма хилла бо, цо ца хилла ба, и законно ши хьал долуш да хилла бо. Хьажалахь ба ас. Тахана, Осман, хьенех волчу, даш Абу-Бакр волчу, я ма ца карийна дон. Цхьа Осман волчу вон и а ца, достоверно дон и. Цаьрга я ам религия аьлла дон. Цаьрга вуьйцу, ешо стаг вехаш муха, цуьнан хилийла пальмовый финики вай. Значит, цуьнан кхачам хуьлуш хилар бац тхан. Я ма тоьаш ца хилча тхан. Достоверно ма дуй, Бухарис, Муслим, хьадийна ма дуй. Ваша, короткий вопрос тебе. Совсем короткий. Просто дальше продолжить. Да. И вехаш хилча, я финику пан хилча, ца хилча, цо доказывать муха до логично цо Делаца контакте ваьлла. Уже эккхи вопрос ду, кхин дӀа гӀур дара вай, хӀапца хӀотӀе дӀа дегӀа дела делча, да? Не отвлекайтесь. Цо боху, нона, и вехаш вара, цундела ма дай ас и вехаш ца хилар доказать деш дуьйцуш ма дай. Ахь соь ответ ма ло боху цо дуьйцучун. Аса доцуш санна, Ӏа весо цунна дала ответ. ХӀинца вопрос хӀун ду ала, цо Делан пайхамар хилар билгало хӀун ю боху ахь? Делан салам хуьлда цунна. О, ас ца боху хьоьга. Цо боху хьоьга с самого начала. Бах хьоьга хьажалахь дона. Шу чохь йолу научный факташ. Дуьне горга хилар, малх вокруг своей оси хьийзаш хилар, йоккха куьрг хин ца Ӏаш, вокруг своей оси хьийзаш хилар, бутт отражать еш ерг малх тӀера дона свет хилар. Малхо боккха круг баьккхина ца Ӏаш, ша вокруг оси хьийзаш хилар бара. Вокруг собственной оси хьийзаш хилар доказать дина дона, тхан научный. Не, не, цо боккха круг баьккхина ца Ӏаш, ша юха шен вокруг оси малх хьийзаш хилар элар-кх. Муха хьийзаш, ша шен хьийзаш ду-кх дуьне, дуьне санна хьийзаш хилар доказать дина дона. Ас доказать дина дац хьуна, научно доказать дина дона. Чу а ваьлла, кево мегар дона хьайна лаахь. Иза собаде, собаде, развитие эмбриона хьажа. Собаде, цхьаъ яц, цхьаъ любой научный доказательство. Цхьацца йийца юьйцуш дӀавоьду вай шиъ. Цхьаъ хьаалан цӀа. Цхьаъ ю хьуна, масала, 1500 цхьа хӀана дина годехь хиъна, хӀара дуьне дона, плоский доций, научно. А дуьнен чохь, хӀара дуьне горга дуй, сферический олий дона, дуй хӀара дуьне доказать дина дона, и цхьаъ дона. КхидӀа вола, собар делахь, хӀокхахь сацалаца собар делахь. Дуьне горга хилара, Эратосфен бохуш, ещё до 1000 лет до Мухаммада, Египте Ӏаш, Ӏиндолуш стаг, самым простым и примитивным способом дуьне горга хилар, не то что горга хилар, цуьнан размер даже вычислить дина хьуна цо. Эратосфен бохуш. Мухаммад са, собар делахь, со валийта хьайн аьтта балахь. Йоу, собар делахь, йоу, собар де, со валийта. Эратосфена, Мухаммада вообще дуьне нийса ду боху, а хӀун дуьне горга, хьо хӀун дуьйцу вообще, а хӀун дуьйцу дийца? Дуьне куса санна, ваттессан боху Къуръан чохь. Малх а лелаш бу боху, бутт а лелаш бу боху. Кхетий? Дуьне нис вообще куса буй, ваттош бу. И сан ваттесан ду. Дуьне горга ду аьлла цу чохь, мел чӀогӀа ахь дичи а, дан гӀиртичи а хьо. Закинай кӀоц, цхьа вообще доцуш долу дош, страус и хоо ду, и цхьа хӀун яхь динарг обозначать до, и оцу дешо бохуш цхьа. Сказкаш дуьйцу, Ӏарбо ца хууш, мотт ца хууш болу нах Ӏела беш, йошо. Собар делахь цӀа, йоу, собар делахь цӀа, сацалахь цӀа, собар делахь. Дуьне горга муха хуьлу цигахь, мичча меттехь валахь КаӀбе тӀе верза боху хьоьга. Например, я не знаю, Индонезия ву-кх, Чукотка ву-кх, КаӀбе тӀе муха верзар вара, объяснить де суна, ладугӀуш ву со. КаӀбе тӀе муха верзар вара боху ду. КаӀбе тӀе имамо, наха дон, определить динчу кепара верзар ву, хьажа, хьа. Собар де, йоу. Йоу, собар де, собар делахь, хӀа, собар делахь, собар делахь, хӀа. Собар делахь. Хьайн делла хаттарна жоп ца делча, собар дан деза ду. Ас хьуна ответ делла. Са делла ответ, а делла ответ дац. ХӀа, собар делахь. Йоу, собар делахь. Йоу, собар де. Собар де, собар де, собар де. Дуьне горга хилча, хьо КаӀбе тӀе муха ваьлла аьлла, соьга йо, вела а вола хьо цу тӀехула тӀе. Ма хаза стаг ву хьо. Дала Ӏалашве хьо а ве. Дуьне горга хилча, хьо КаӀбе тӀе муха ваьлла аьлла, ахьа хӀун имам вуьйцу ахьа, ахьа хӀун дийца дийца? Со ма ден цӀа, йо? Йо, со ма ден. Цхьа а вист ца хуьлуьйту, со ма ден цӀа. Со ма ден, хьан ваьзна, дуьне горга хилча, хьо Камчатке, Чукотке. Йо, хьо муха ваьлла, хьо КаӀбе тӀе муха ваьлла, дуьне горга хилча, хьан вийца, йийца, йо? Вай муха верза боху ду хьо дона? Имамо определить динчу ара дӀавича КаӀбе тӀе вирза. Хьо хьуьлла космосо дӀавеш хуьлу, дӀавала. Дуьне горга ду, КаӀба хьуьлла кӀелахь ю дуьне. Дуьне, дӀавала, дӀа. Хьан кӀур буьйцуш ву, да, хьан источник шуна Египта, хьан дина гвари, хӀун источник? Со мировой наука дуьне горга ду, дуьне горга ду ца боху. Мировой наука официально доказать дон. 1500 хьан дина года определить дина, да, дуьне горга ду. Къуръано 1400 шо хьалха дуьйна боху. Къуръано дуьне нийса ду боху, дӀавала ма бийца. Мича боху, хьадади аят, деша сон, деша аят, деша. Нийса ду аьлла, деша аят, деша. Барби антидора, буква, дӀадеша сан аят. Собар де лайца. Пока цу аят лохуш, ша справка яла меги. Тесла, Тесла. Не, горга ду, уже 3000 лет ду шуна нахана хууш, окху ма бахара эртосвенно радиус вычислить йина шуна даже. Радиус. И земли. Хьо луна тӀе дӀахьаьжча хьуна, дуга земли го хьуна. Горга ма ю, и тень ю луна. Это отброшенная от нашей планеты на поверхность Луны тень ю, цуьнга а хьоьжуш грекаша, тӀехь римлянаш, египтянаш, дуьне горга дуй хиъна ду. Юха, мало того, христианский церковь юкъа яьлча, она на 600 лет раньше юкъа ма яьлли, чем ислам. То есть юкъа яьлча, христианская церковь тоже придерживалась мнения, что земля круглая. Официальная церковь и папа тӀехь. Католический, до ислама бахшнус. То эта система называлась, просто они считали, что малх бу гонахь хьийзаш планета. То есть, наоборот, вай земля ма дуй, планета малх гонахь хьийзаш вай планета, ну, но христианская церковь считала наоборот, что солнце крутится вокруг планеты, потому что Библия иштта долу дела. Как бы противоречие. Цунах Птолемеевский система. И Птолемеевский система, она до 16-го, около ючал, 15-16 век кхаччалц. То есть дуьне горга ду ца хилла цигахь проблема. А малх гонахь хьийзаш дуй вай дуьне, я малх вай дуьне ва, и ду цигахь, короче, проблема хилла цигахь. Къовсуш дика между этими католической церковью и тогдашними средневековыми учениями. То есть, пока ислам считал землю плоской, расстелили ковром бохуш, а христианская церковь считала её круглой, но неправильно считала, что она, солнце крутится вокруг планеты. Шайн лаьахь видео лаха мегар ю шуна, доказательство долуш, что раньше знали, что Земля круглая, и Эратосфенни, BBC кино ю шуна, BBC, цунах лаьцна, короче, цо и расчёт деш, хьа а гойтуш цара примерами, источникаш приводить деш. Всё, Хьажал, Тесла. Хьажал, Тесла. Дуьне, мы простёрли землю, воздвигли на ней горы. Мы удлиняем ночь за счёт дня. Цхьатера и цуьнан далин долу, уьре вац де словаш. МаьӀна хьаьжча, дуьне горга хилар, и маьӀна вай матте даьхча дона, маьӀна хийцало цуьнан. Арабский маттара цуьнан маьӀна хӀун ду хьажа, цуьнан тафсир хьажа. Хьайгара хӀумаш ца дуьйцуш дац. Хеза, собар де. Собар де, Тесла, собар де, хьан ваьзна, хьуна хӀинца и аят лоьхуш волуш вара со, хьуна хьайна хууш хилча, хьан аьлла де, ца лоьху ас дальше. Любойчунна хууш ду-кх распростёр землю. Распростёр боху, куз санна, ватесиш, распростить дина боху ду. Помимо того, тафсире хьаьжча, хьо ден букъе хьаьжча, хьо уггар чӀогӀа салафаш, сподвижникаш йолу тафсире хьаьжча, и дуьне нийса ду боху цара. До того, бусалба динехь дебил хила езаш ю, бусалба динехь дуьне горга ду боху, бусалба дино бохуш моьттуш волу саг, и до того дебил хила езаш ю, шен дин ца дойуш. Полностью. Собар де, сферический, собар де. Сферический, ца сферический, башхалла яц цигахь. Просто дуьне нийса дац бохуш верг бусалба дин. Землю боху, не распростёрли, а мы простёрли землю, воздвигли на ней горы. Собар де, йо, хьан ваьзна? Распростерли землю боху, и сферический ду боху, ду чичпуп боху, ду боху. Чукоткехь волуш хьо хьуьлла хьуна кӀелахь йолу меттиг тӀе ламазан дӀа муха воьрзу тӀаккха, аьлла? Муха воьрзу? Со. Жал муха воьрзу, со астроном вац. Хьо ункар хӀотта хьо иштта хьала а гӀоттий хьуьлла, корта латта боху, чу а буллийти, ункар хьо дӀавуллийта. ЛадогӀалахь, сай хита, камен, хьо уллехь муьлча агӀор хьаьжжина направление дӀавоьрзур ву хьо. Йоу! Закан-Юрт, КаӀба дуьне кӀелахь ю хьуна. Дуьне горга ду, ахь горга ду боху. Бусалба дино а баха, бусалба дино-м и ца боху, уже тысячи лет хууш ду наха, бусалба дино дуьне нийса ду боху, цундела хьо миччахь валахь КаӀбе тӀе дӀавеза боху ламазан. Ну, дуьне горга дуй хууш хилча, хьо хьуьлла Чукоткехь хьо хилча, КаӀба хьуна кӀелахь ю, дуьне горга ду, хӀокху кӀелахь ю хьуна, это хьуьлла бухалахь. Нисса хьуна кӀелахь ор дохку, охьавогӀу веза хьан, КаӀбан тӀе кхача. Свободне, свободне, йоу. Хьо КаӀбан тӀе дӀавирза, хьо дӀагӀоьрта. Хьо хьуьлла цхьана хьо космосо дӀахьуьлуш хуьлу. Дуьне лучӀал, лучӀал дӀавеза. Антитеррор. Собар деш, Дела даш собар де. Аш мукъний собар деш, цхьана секунда. ЛучӀал дӀавеза баря. Иза до, аса дуьне дона. ЛучӀал дӀавеза баря. Дола, слышишь, дубо, ахь дона, хьан ЛучӀал дӀавеза баря, я ца баря. Жоп дала аьтту бу я. ЛучӀал дӀавеза баря. Хьадисехь ба ас хьо тӀеверза аьтту боцуш вацахь, нагахь сан оццул чӀогӀа. Ас хьо цуьнан герга ма ву, моццул расстояние Собар де, хьавеза. А хьайн лучӀал дӀавеза баря, я ца баря. Ца хьан верза ца веза, хьо Делах теша вац. Хьайн лучӀал дӀавеза баря. ЛучӀал верза мегар ду. ЛадугӀа? ЛучӀал верза мегар ду, тӀаккха хьо Аллах ву-кх, хьайгара хьукмаш луш иштта. МичӀал верза веза бохуш. Короче, туьйраш ма дийца, йой. Собар де, туьйраш сацане. Собар деш, ца шай, делаш, собар де шай. Цхьа хӀума хьан ма яьлла цунна, цхьа хӀума ца вац цунна, хьан яьлла ца, дӀакъовла ца, кӀадда ца вац цунна. Дуьне, хазон, собар де лаца, йоу. Собар де цхьана секунда, аьтту бу, хьаша. Секунда, дуьне, дуьне, собар де лаца цхьана секунда, аьтту бу. Дуьне горга ду боху, туьйра ду хьан дуьйцург, бусалба динехь дуьне нийса ду хьуна. Горга ду аьлла цхьаъ, горга ду даже аьллехьара, за тысячи, 2000 лет до Мухаммада и горга дуй, цуьнан размер даже вычислить вайлан ю. ХӀокхара вообще нийса ду боху дуьне. Миччахь валахь КаӀбе тӀе верза боху, КаӀбе тӀе муха верза, со дуьне горга хилча, хьо цхьана аш космосо дӀахьоьжуш хуьлу, Мекка, КаӀба хуьлу, хӀума кӀелахь хуьлу. Иштта ду, дальше яхийта. Ой, локъа, ой, а, дел да. А, кӀелахь вала дон, да, КаӀбе тӀе верзан вац, короче, космоса вуьйш хир вала, иштта ой, локъа, ой. КӀелахь, тӀолахь, да, дац, космоса, ой, я духваг. Хьо невесомостехь ву, хӀу кӀелли тӀоли юьйцу. Собар де, хьо Чукоткехь волуш, КаӀбан тӀе дӀа муха верза ала, хӀе, дуьне горга хилча. И бо, ас бо, имаму определить верза, космоса. ХӀун имам, а, хӀун йийца, а, хӀун имам, имам при чём тут? Космоса бухахь ву, имам при чём кхузахь, а, хӀун имам вуьйцу? ХӀинца, хьо моццул герга ву хьаьжжина, от востока, запада и сюда. Дуьне нийса ма дац, хьо дуьнен тӀехь ву, ну, дуьне нийса ма дац, хьо КаӀбе тӀе хьаьжжа, дуьне нийса ма дац. Хьо КаӀбе тӀе ца верза, хьо нийса ца хилча. Определённое направление, дӀаверза хьо, центр, малх хьала болчу агӀор, цхьана агӀор хито, КаӀбе агӀор, цхьана сфери. Хьо дӀавижча цигахь яц КаӀба, КаӀба хьуна кӀелахь ю, дуьне горга ду ца боху. Космосехь нету кӀелли, тӀоли, космос ю. Космос яц вай дуьйцург, дуьне ду. Дуьне дуьйцу со вай, а, хӀун космос юьйцу? КӀелахь, кӀелахь муха ца хуьлу дуьне хьойзан хилча, хьуьлла хьуна кӀелара меттехь, иштта цхьа меттиг ца хуьлу цигахь, хьойзан долу дуьнен тӀехь. Хьо ма дебил ю, я и ца хууш. Дебил, ас вай цу дуьйцур ду оццул Ӏовдал волу. Хьуна хӀун юьйцу ца хаьа, Светов? Хьан гур буьйцу? Хьо дуьне горга, горга хӀума хьан эций, тӀехьажа, тентка, хӀун юьйцу йийца, горга хӀума хӀун ю гӀай хьуна? Относительно чего? ГӀай хьуна? Относительно чего ву и кӀелахь? ХӀун юьйцу ахь йийца, кӀелахь ву, тӀехьа ву? Относительно чего ву и кӀелахь? Относительно тебя. Где ты стоишь на земле, на месте. Прямо вот круглая, круг пошёл. Кааба вон, круг, круг. Дальше идёт, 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 круг сужается, округляется, округляется, округляется. Потом это расстояние, если прямо хьо лаьттачу метте а дӀа даккха латта бух, дехьа агӀуш арадаьлча, цигахь Кааба ю-кх. ХӀинца кхийтано. Ма ца олу хьо кӀелахь, хьо космосехь ма ву, йой. Дуьнен чохь ша дерг. А хӀун космос юьйцу, собар де, серло, космос юьйцуш вац со хьоьга. Дуьне дуьйцуш ву со. Космосехь вац хьо, хьан дуьне космосехь дац? ДӀабалан дӀа, короче, дела, дӀабала, барран, дӀабалан дӀа. ДӀабалан, бали бела суна, уьстагӀ. ДӀабалан, короче. Давай. Ӏадика йойла. КӀентий, дебил, собар де, миноте вистхилийтайша. ХӀинца оцо хьаюьйцучу логикица, хӀинца, например, Кааба меттигехь хилчи, хӀинца буьрка санна горга ду дуьне, глобус санна. Например, оцу Каабина совсем дуьненан противоположный агӀор хилча хьо, например, хьалоцур вай, хьо югге дӀавирзичи, Каабе тӀевирзина хир ву хьо, хьо севере дӀавирзичи, Каабина тӀевирзина хир ву хьо. По этой логике вай дуьстича дац, примерно. Ну, иза нийса ду бохург дац аса вообще. Со вистхила мегар дарий? Яцхуза юьйцург. Бусалба динехь дуьне горга ду аьлла боху, и вообще полный баран хила безаш бу юха боху ас. Къуръан чохь распростёрли землю боху. Куса санна вахьтесса боху, цхьана меттехь круглый вообще дан а дац, хьо Закир Найк боху, Делан неӀалт хиларг, и шарлатан Мухаммед 2.0 ву и юха и пич болин. Просто дӀааьлчахьана тоьаш ду хӀокхарна, ойла цхьа а хӀума цигахь деш а дац, дӀааьлли, всё, бусалба дин. ХӀара Закир Найк бохурш, я Делан неӀалт хиларг, вахьуьйша, цхьа хӀун яхьа динарг дош ду цигахь, ю и страус и хо ду бохург ду, цунах олу цара бохуш. Цхьа а вообще Ӏарбош жизни никогда хезна дац и дӀахаьттича цхьана Ӏарбочун. Цхьанна тафсир дина волу, цхьана асхьабас, цхьана табиӀинс, цхьана салафс тафсир дина долу маьӀна вообще цхьанна Ӏарбочун хууш доцуш долу цхьа маьӀна ду Закир Найкс придумать дина. Ни один из арабов не употреблял никогда, даже не знал, что дахьа значит страусиное яйцо. Никогда они, даже арабы сами не знают, индус вот этот, баран, это узнал оттуда-то, отдельный маьӀна. Придумал. Распростёр боху цигахь, куса санна вахьтесса. Миччахь валахь КаӀбе тӀе дӀаверза боху, КаӀбе тӀе дӀаверза миччахь валахь ламаз деш бохуш болу нах дуьне нийса ду моьттуш бу. Дуьне нийса вахьтесса ду, куса санна бохуш болу нахе бен хьо КаӀбе тӀе ца верзало. Дуьне горга хилча, хьо хьуьлла цхьана Америкехь валахь, КаӀбан тӀе хьо ца верзало, и КаӀба хьуна бухахь хуьлу. Хьо хьуьлла дӀависча цхьана космосо дӀахьоьжуш хуьлу хьо. Хьуьлла цхьана Юпитерш, галактикаш цхьана юккъо дӀахьоьжуш хуьлу хьо. ХӀунда аьлча дуьне хьовсуш хилча, и КаӀба иштта дӀа чу хьовсу. Всё. Хьо цу тӀе ца хуьлу хьо вирзина. А дуьне нийса хилча, тӀаккха уже КаӀбан тӀе верзало хьо, миччахь валахь. Цундела и дуьне нийса ду моьтту дера, КаӀбан тӀе верза аьлла цара. Хьо дуьнен тӀехь Египта, Греция, инзаре Ӏилма долуш, хьекъал долу нах дуьне нийса ду, цуьнан размер вычислить йинча, хӀара болванча, бедуинша, цхьа а кӀант хууш боцуш болу, шайн юкъера и гӀурт бу буьйцуш берг. ТӀаккха доцуш долу хӀума на палец натягивать дан ца оьшу. Цигахь, Хаймаш, замечание йийр ю, всё-таки оскорблять ма ве, всё-таки дика дац. Очень неправильно хуьлу. А вот и куза бац хӀинца, и распростёр бохуш. Там даже слово арабское используется, мадда аьлла, ковёр дац, цунна корень йолуш. Куза санна бохург ду и. Но хӀинца даже и аргумент юй, хӀа, дика ду делахь, куза, хьо Ӏарбо мотт кхеташ вац, хьуна нийса ца хаьа аьлча, дика ду делахь, Ӏарбо мотт ца хууш хилча, значит, выяснить дан йиш яц, 99% людей не могут в ислам поверить, Ӏарбо мотт оьшуш хилча, хаа оьшуш хилча. Всё, дӀадаьлла кхин цига, кхин чё там обсуждать? Ӏарбо мотт оьшу баккха, чтоб ты поверил. Да ещё как родной хаа беза хьуна. То есть перевод де йиш яц. Буьйса дика хуьлда шу, вистхила меги. йина. И логика чӀогӀа интерес яра суна. Логики, шолгӀаниг удар билгалой. ХӀинца тахана вайн цхьа билгало, вайн тахана юкъа прям вай карахь ю и билгало. Шайла техника ю вайн билгало. Телефон, интернет, медицина, генетика. Ну, шадерг-м со дийцина вер а вац, и адамийн кхетам мел чӀогӀа бу. Билгало леха а ца оьшу, вайн гуш ду-кх и. Доказательство вай карахь ду-кх. Оцу компьютере, допустим, процессор чохь хуьлуш йолу алгоритмаш. Инзаре сложный, чолхе, доккха къехь де ду цу чохь дӀадоьдуш, адамо дина и дина, шадерг дина. В общем, адамийн кхетам мел чӀогӀа бу, адамийн и наука мел чӀогӀа развиваться до, адам мел чӀогӀа тӀаьхьакхуьу хӀуманна вайна хууш ду-кх и, доказывать дан а ца дезаш. ТӀаккха хӀинца, масала, оцу Къуръан чохь оцу хенахь яздина хуьлу-кх и, дуьне горга ду аьлла. И правда хилийта-кх. Ас Къуръан ца дешна, суна ца хаьа, бакъдерг аьлча. Оццул кхетам болуш долу адамо цул хьалха иза ца дийцина аьлла, и бохуш йолу логика, и муха ю? И чӀогӀа интересно дара-кх суна. Оскорблять. Действительно, нийса боху, оскорблять гӀуллакх дац, но делахь не забывайте, что бехке меттигаш хьехош, оьзда доцурш, цӀар-мотт буьйцуш, дӀаволавелларг ю вай. Оцу тӀе опуститься ас дийр дац, оцу тӀе опуститься ас дийр дац, но умственные способности характеризовать деш вара со, но делахь хорошо. Постараюсь больше не делать. Принимаешь критику, да? Зира, та ши дош эр дара со, вистхилийтина шен хала дац. Солнце плывёт к своему месту пребывания, боху ду нохчийн маттахь. 36-38 хьан делаш, солнце плывёт к своему месту пребывания, боху. Цо элари, Осман, цо элари, ас ша са ца вина, шега юха хаьттича подозрительный, кхетта повторить ца дира цо, хӀуъа дича. Малха лелла ца Ӏаш, гонашна бийна ца Ӏаш, ша шен гонахь хьийзаш бу и малх, Къуръан чохь аьлла ду и бохуш. Малх ша боцчух лаьтташ ма бай и. Бу, бу, Къуръан чохь, Къуръан чохь иштта цхьана бутт бац, цунах дӀатоьхна бу и, бутта вай дуьненан гонахь хьийзаш бу, а малха, тӀаккха хьуна хета, дуьне хьийзаш хилча, малха иштта хьийзаш санна ма хетий хьуна, хьо лаьтташ, хьо хьийзаш ду дац хаа ма ца хаьа, кхана цу хенахь. Вукхарна-м хууш хилла и грекашна, египтянашна хууш хилла, кхана бедуинаш пустыня юкъера. Да, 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 малх хьийзаш санна хеташ, цхьа хӀума ца хууш хетар ду, малх хьийзаш бу аьлла. ХӀа, тӀаккха цундела иштта ас бутти царна дӀа юкъатоьхна иза, кхетий хьо, цул совнаха бутт светильник бу аьлла дона. Мы установили два светильника. На самом деле, бутт цхьа светильник яц, и солнце, малхо тӀетоьхна йолу свет юй, и ю цо отражать еш. Цу тӀехь де долуш хенахь. ХӀа, цу тӀехь де хуьлу, цундела и цо светиться до, на самом деле и светильник яц. Малха светильник бу, но бутт светильник яц. И Ӏаьржа просто планета ю. Бехк ма биллалаш, вистхилийтий. Собар де, минут. Аса заметить йира и цу ошибку, известный довод ю и, луна, короче, бутт отражать деш ю, то есть сама а светильника это что-то, что светится, то есть излучает свет. Луна цхьа свет излучать деш яц. Это всего лишь, хаймерш ма аллара, отражённый свет ю. Вай малхо хьакхоьссина свет яц, на его поверхности просто отражается. То есть пассивный хӀума ю, светильник яц. А там написано, что это светильник, что он ночью светится, излучает свет, короче. Иза наоборот, против него аргумент хьахийра цо, короче. Со аса заметить дира, хаймерш. Просто чисто ремарка. Тест. ХӀа, вистхила. И дуьне горга ду аьлла, оцу Къуръан чохь и хьахдалли, цул хьалха и наха ца дийцина аьлла, и логика цуьнга йийцийтийша, суна интерес яра иштта, паргӀат вистхилла цунна, дош а лой, цуьнга ладогӀа а лаьара суна. Цо хӀун олу хьажийта аша на этот счёт. Мегар, со всё равно дехьа волуш ву шуна, я, шайн лаахь хьалалат вай, евронохчо, ломби вистхилла ву аша, дистан хууш, хӀунда де аша? Давай тогда суна лаахь, нагахь санна переключить ваккха вай спорщик, хӀинца антитеррор йисте ваьлла. Шайн лаахь, я евронохчи, я Усман, я шайн цхьаьнца спорить дала, ас хьалат вон, только опять личностиш ма йийцалахь, хьо и вуй, хьо важа вуй, обсуждать ца деш, шайн цхьа конкретно хӀума разбирать делиш, малх хийш, Тесла, малх хийш. Тесла, са дехар ду успокоиться дина, иштта, бакъала цо ма баххаре, иштта, логика иштта, къамел дар дац, спокойно къамел дийр дара. Со бу бохуш антитеррорин замечание, и шозза, кхузза, и логика йийцин, вехаш вар, вехаш вацар, иштта вар, вуьшта вар бохуш. Цхьа переживание, ши эмоциональный хӀумаш дуй. Уьш а ца дуьйцуша, бух буй, и лехчан бохуш, хаза вежливо къамел деш. ХӀинца и дера олуш цо хӀун дуьйцу вай ца хаьа, хьалаттой, хьовсвай. Всё, просто судья ву шуна, со къийсалуш вац шуна, ас ремарка иногда. Но иза хӀинца ас йийр яц шуна кхин, евронохчи, Османни, нагахь санна, если реза валахь, шаьш дискутировать дийр ду-кх цо. Ца дохьа ас дӀа а дайана, шаьш, шай продолжить дийр ду-кх аша. Со а хир вац шуна кху юхахь. Евронохчо, а муха бара иза, цо хьалха цхьанне хууш ца хилла аьлла. Хууш хилла, иза хууш хиллий, ца хиллий дуьйцуш вац со, Къуръан чохь яздина дуй, вайна хьакхочуш йолу информация хӀун ю, просто яздина ду-кх и Къуръан чохь, доказать дина ма дац и Къуръан чохь, доказательстваш приводить деш, ну, насколько я знаю. И даже доказательстваш йийцича а вай, цул хьалха наха и ца дийцина тахана хӀара телефон, компьютер, интернет, полёты в космос, спутникаш, генетик, ша мел долу хӀума, дан хьекъал кхаьчна долу адамо оцу Къуръан чохь и дуьне горга ду аьлла дийцале, и адамо цул хьалха ца дийцина аьлла, и логика яц, и муха ю, и дара-кх сан вопрос. А евронохчо. ХӀинца со перебивать ца веш, тац, иза наха со антитеррор, со перебивать ца веш, со къамел давить аз дина хир дара, со, но ца вуьту со. Цо хӀун до, со чекхвалийта лаьа дона. Шена неудобно, тӀе ма доладелла хӀума дона, цхьа дукха дуьйцуш, цхьа кхин хабар дуьйцуш, цхьа кхечу гон тӀе доху цо. ТӀе цхьа хӀума хьан до цо, кхин хӀума хьан до цо, кхечун тӀе волий, со дӀайолий мысль цхьа а чекхъяхийтина, аьлла, цхьа а хаттарна жоп делла дац цо. Ас хьажал дона, логика тен тӀера ю. И кхин хьалха дуьйцуш хилла ца хилар. Хьажал. И цул тӀаьхьа тысячи шо даллалц цхьаммо ца дийцина дера юха. 1500 цхьа хӀун дина годехь определить дина дуьне горга ду аьлла. Иза научно установленный факт ю. Иза хьажал, иза тысячу а бохучу годехь. Те пагал шаьш ма яьлла шай де, да, да, да. Пагал шуьшо, те пагал шуьшо, кхетий шу. Вон, собар ден, цхьа къамел деш дара тхо, дистхилийта. ДӀаяьлла, пагал Ӏа ма яьлла, те пагал йо. Дика ду, дика ду, къамел дайта. Вай, хӀай, хьуна со хӀун хета вообще, байл бац. ХӀума дац, ладугӀа, Гоша. ХӀун яра вай? Вай дуьйцург хӀун дара, ванах оцу накъосто боху, полностью ца кхийтара со цо хӀун боху. В общем, оцу накъостига аьлла хӀума ду со, суна ахь цхьа тӀехдаьлла хӀумаш элар ца элар ца хаьа, суна ахь цхьа тӀехдаьлла хӀума аьллехьа, цул галдаьлларг цул галдаьлларг дона соьгара да, ша мел дерг дона, ахь цхьа секунда. ХӀума аьллехь. КхидӀа, кхидӀа дуьйцур ду ас. Собаде, цхьа секунда, цхьа секунда, цхьа ма аьлла. Те пхьагал дийр ю, да, хьан да. Соьга ахь в личку яйтан голосовой ас ладугӀур дац, а язниг ас дӀа а оьшур яц. Хьо дуьнен тӀе мел долу галдаьлла хӀума дуй, а тӀехваьлла хӀума аьллехь. И дона соьга да. Кхин цхьа а внимание, со, аьлла валийта, со вах ца ло, со вах ца ло. Со вах ца ло, антитеррор, со вах ца ло. Хьуна и хилар доцург кхин цхьа а внимание яц, хьоьца кхин бала бац. Хьайна цхьа внимание езахь, ас цхьа 2000 приседаний йой, тӀаккха айса внимание обратить йо, ца йо, тӀаккха ас ойла йир ю. Если что, хӀинца кхидӀа ас къамел до. Я, давайте къамел де. Мегаш ду. Со хӀун дуьйцуш вара, в общем, Ахь 1500 цхьана хӀун дина годехь и доказать дина ду аьлла. Иза дӀаяздина ма дуй истори тӀехь, во-первых. А во-вторых, истори тӀехь яздина кхин дуккха хӀумаш ду. ХӀинца мила вара и, Пифагор вац? Цо 2500 с чем-то лет назад аьлла, дуьне горги ду аьлла. ТӀаккха кхин цхьацца хӀумаш ду-кх вайна яздина, короче. Пифагора вай Со баден цхьана секунда, хьан аьтту бала. Со баден хӀокху евронохчо цунна вообще и хӀумаш ца хьан цунна, Пифагор, и Дика ду дела, дика ду дела. Со баден цхьана секунда, цхьана секунда. Цхьана секунда, со баден. Цхьана секунда, со баден, завай везар ву со, собар ца да. Тысячи до нашей эры хилу вообще Пифагор. Со баден хьун кӀада ца хаьа хьайн, ца хууш иза ладугӀа хуучаьрга. Дуьне горг хилар дуьйцур дац ас даже. Дуьне горг хилар хьоьга дийца. Дуьнен размер определить дина 1000 лет до нашей эры Эратосфено. 1000 лет, да, это 1500 до Мухаммада лет ещё. До Мухаммада 1500 лет назад вообще дуьне горг хилар дуьйцуш да, дуьнен размер определить дина боху. Размер, сколько его в окружности даже определили. А, боху, хӀинца цунна динарг бен, дуьне горг дуй, научно доказать дина. Цхьа научно, цхьа хӀума доказать дина дац, циц дуккха йоцуш. Это научно доказано 3000 лет назад. Любой чун, кто хочет знать, хаа лууш верг, кто, Догашин, собар де, дӀадолу дела, собар де. Цхьана секунда, собар. Кто, собар де, собар де. Йоу, йоу, собар де, цхьана секунда, собар де. Йоу, науко ца баьа, хьайн ца вог ма дицахь, наука ца, я дина ца. Собар де, цхьана секунда, собар де, цхьана секунда. Йоу, йоу, собар де, цхьана секунда. Кто хочет знать, хаа лууш верг вуй, дуьне горг, и дуьне, и муха определить дина, цхьа проблема йоцуш дина шуна, и сан канал тӀехь ю шуна видео. Эратосфен аьлла дӀаяздичарна, дуьне размер, дуьне горг хилар хьажа луучун доказательстваш, наука интерес йолчу. А кхо юьйцург просто болтология ю шуна, как всегда на исламских сайтах бывает. Цхьа подтверждение бух боцуш хӀумаш ду шуна юьйцург. Хьо нагсан горг ду боху, и цо доказать деш делахь, цо Къуръан чохь, муьлхачу аят чохь боху и хьадийцинехь цуьнга, муьлхачу аят чохь боху. Собар де, со вара цуьнца къамел деш, уже тхо шимма дуьйцург хӀун дара а дицделла суна, цундела цхьа следующий вопрос лур дара. Хьуна дицделла дера, евронохчо вистхуьлуш вара со хьуна, всё равно дицделлера хьуьлла, кхечунна тӀе отвлекаться деш вара, цундела вистхуьлуш вара со. Вацара хьуна со. Вацара хьуна со отвлекаться деш, вацара хьуна. Ну ладно, короче, идита, важа хаттар дара-кх сан. ХӀинца АллахӀ нийсо еш вуй вай хӀокху бусалба динехь? ТӀаккха АллахӀо поклоняться дан кхоьллина долу адам дац, цо поклоняться ца дан йиш ма яций цо. ТӀаккха поклоняться деш ца хилча адамо, значит, и поклоняться дан кхоьллина дац-кх и адам. Ша и поклоняться ца деш кхоьллина, цул тӀаьхьа и жоьжахати а дахийтина, и дуккха а дагадар цигахь, иза нийсо ма яц тӀаккха. И муха нисло и хӀума тӀаккха? Противоречие. ХӀуъа делахь цу тойрам цхьаъ долуш вопрос. Ю уцар ялхша, ташан къамел дайтитан шо. Хьажалахь тхуна, дуьне тотосфера ву, атосфера ву бохуш, и гипотеза хила йогӀу, и цхьаъ догӀу вообще-то, гипотеза хила йогӀу. Научно доказанная хилла дац хьуна. И доказать научно 1560 года дина догӀу. Къуръан чохь дина и доказать? Къуръан чохь доказать дина. Къуръан чохь доказать. Муха дина хьадийци шира? Къуръано боху прямо ша, маьӀна дуьйцу, Ӏаьрбой дош маьӀна даьхча, и сферический форма йолуш ду боху дуьне да Къуръан. Цо бахам бохура, и доказательство дуй, ша и доказательство маьӀна дуй. Ӏаьрбой маттахь применять деш долу и дош, цун маьӀна муха долу, и хӀун муха меттахь применять до, контекст хьалаьцча ша де дахдо, буьйса яхйо, хӀара до, важа до бохуш долу. Цуьнан дин маьӀна хьалаьцчи, эдална дош хьалаьцчи, цуьнан Ӏаьрбой маттахь долуш долу маьӀна и сферический форма йолуш ду аьлла ду. Дика ду, Ӏарбойн маттахь аьлла ду и, Къуръан чохь дӀаяздина ду и, цу чохь аьлла дуьне горги ду и. Иштта же Пифагоро аьлла и 2500 с чем-то лет назад. ТӀаккха ала цу шиммо аьлла и, юха доказать ца дина боху, 1500 хӀун яздина годехь бен доказать дина дац и боху. Ца аьлла и Къуръан чохь, муьлха дош ду и, хьан хаттан цуьнга вай хӀинца цхьаъ эцна, хӀо дуьнен Разница яц, и аьлла хилийта цу чохь, и аьлла хилийта. Аьлла хилийта и цу чохь. Аьлла ма хилийта, собар де, цуьнга чохь любой сура хьан гайта ала, номер суры, а тема отойди ма дайта. Нагахь санна цо боху, утверждать деш ду, но сура хьан гайта. Никуда не уходим, просто хьан гайта деза цо и. И всё, там, либо цунна хаьа, либо цунна ца хаьа. Хьажал, хьо ас Ӏарбо мотт полностью дагахь къамел ца до, аш къамел дан ца вуьту, къамел дан. Со полностью Ӏарбо мотт, со Ӏарбо мотт полностью дагахь хууш ву, нагахь санна соьх тешаш вац, нийса дийр дац бала, вай асхьабаший, табиӀинаший, кхечеран салафаший тафсир а далийр ду цу дашан. Цу дашана шен Ӏарбо словарь чуьра маьӀна далийр ду. Закир Найк бохуш йолу прошмандовка яц, цо дина единственный маьӀна ду цунна, и иштта кхин цхьа а кху дуьнен чохь маьӀна долуш меттиг яц, нагахь санна хӀокхо цхьа кхинаг дуьйцуш делахь, аят хьа деза, и дош хьа деза, маьӀна даккха ма боху кхо. Суна полный Ӏарбо мотт хаьа, ас хӀинца маьӀна доккху цунна, соьх ца тешахь, вай ма аллара, мел йолу энциклопеди хьа а йоьлла. Давай, хьала, мича, муьлха дош ду и, муьлха аятехь ду, дуьне горга ду аьлла Къуръан чохь. ЛадугӀуш ду тхо. Давай. ЛадугӀа, ладугӀа. Ӏарбошана, и цуьнан маьӀна даьккхина, и кего оьшуш дац царна, и так понятно ду, церан маттахь ду и. Хьо санна, со санна болу нахана ду цуьнан маьӀна даккха дезаш, хӀунда аьлча вай маттахь перевод йича цуьнан кхин маьӀна долу дела, вайна ду и объяснить дан дезаш. Хьуна Закир Найкас тӀаккха объяснить до, и цуьнан маьӀна цара использовать дар и дош, цхьа ма Ӏелам Со Ӏарбо ву, суна цхьа а мо дош объяснять дан ца оьшу, со Ӏарбо ву. Суна сайн маттахь девзаш ду и, сан маттахь, сан Ӏарбо маттахь, цигахь шу нохчийн мотт даьккхича, цигахь шу нохчийн мотт даьккхича, дуьне нийса ду боху цигахь, охьатесна боху, цхьана меттехь горга ду аьлла, дуьне дан а дац, со Ӏарбо ву, суна Ӏарбо мотт хаьа полностью. Цхьана меттехь дуьне горга ду ца боху, хьо болтать деш ву, вацахь, хӀун дош ду, хӀун аят ду, хьан вай хӀинца хьан билгал доккху. Хьо цхьа бух боцуш просто къамел деш ву. Ма де къамел, ма Ӏехабе нах, ма Ӏехабе нах, ма де харц дерг ма дийца. Хьо законно дон болтун ю, ладугӀа, законно дон, законно. Законно болтун ю, ладугӀа. Закир Найкс, и галдаьккхина. Болтун яцахь, муьлха аят ду дуьйцург? Хьажа, Закир Найкс гал и даьккхина ахь ма боху. Дуьнен чу Ӏелам. ЛадугӀа, алита, дукха, алита. Ӏелам нах боху, дукха. Къуръан чохь дуьне горга ду мича меттехь боху? Ас хьоьга аьлларх мича меттехь боху, ладугӀа? Цхьа ма Ӏелам Мича меттехь боху, суна ца хезна. Ас олу алита соьга, цхьа ма Ӏелам стаг хӀунда ца боху? Закир Найкс галдаьккхина Къуръан. Къуръан маьӀна галдаьккхина, нийса. Цхьа шарлатанаш йолу дела уьш шаерш. И дуьйцуш дац со, Къуръан чохь мича меттехь боху дуьне горга ду? Мича меттехь боху Къуръан чохь дуьне горга ду? Цхьаболу Ӏелам нах бакъдерг Горга ду мича меттехь боху дуьне, Къуръан чохь мича меттехь боху? Ас хьоьга дуьххьара дуьйна аьлла меттехь боху, хӀунда ца Мича меттехь, аят номер, сура, дош муьлхарг ду? Саваш, собар дина цхьа минута, Делла, серьёзно цхьа дийца вен вала, муьлхачу аятан боху. Хьала, цкъа эрна болтология ца еш, да, цхьа. ХӀокху хӀара боху аьлла, хьан гайтан просто цхьа. Или цхьа скинуть де, цхьа. Ала ма ала шуьга дац, ю, ба дийш ду. Мича боху, сура, номер, номер. Ма беллаш ас, цхьа бӀе, ах бӀе сов таг ву шуьга ладугӀуш. Къийса ца къуьйсуш, вовшашка алийташ, алийта оцу къантега алийташ, и аьлла валлалц, и аьлла ваьлча, вай цунга тӀаккха юха дӀаэр ду вай, цо дийцина долу харцонаш. Цхьа жима сацам лаций, юкъа ца воккхуш, и мел хӀуъа харц а, бакъ а хӀуъа и дуьйцуш валахь, иштта цхьа сацам лаций ладогӀу вай цунга дӀакхаччалц, и вайга хаттаре валлалц, и хӀун дахьаш веана аьлла, цкъа хаьттина цунга. И юха цу тӀера дӀадоладелла, и гена а ца доккхуш. Хьадийца, и массо а латта дита, ша дерг дита, хьо хӀун дахьаш веана нохчерна тӀе, хьо хӀун ислам дахьаш веана, хьайна исламах лаьцна хӀун хаьа дийца. Чекхдала. Булат, хӀинца тема юха галйолу, и сура дийца ала цуьнга, ну, тхо ма шадерг ладоьгӀуш ду. Кхочур ду-кх вай сиха, и хан ма ю вай, вай йойуш ю хан аьрна. Дац дона, со цхьаъ ву чохь, шу цхьа 100 ву, 150 ву шу. Ша-ша, ша-ша дона, хетташ деш. Валла, хьо санна ладугӀуш ву-кх со, валла, аша дуьйцу просто интересно ду суна, зритель ву-кх со. Хьажа, хьажа, и ду аша, цхьа хӀума ала ца вуьтуш хӀо чохь, цхьа хӀума ошу хууш, цхьа хӀума ошу. И диспут яц а дала хета, иза просто дона, шайн группа вовшах а кхетта, общий фоне дац, хорошо выглядит гӀерташ, трюк шу аша еш еш дац. И первый уггаре чӀогӀа трюк йилуш антитеррор ву. Хета, цо цхьа хӀума ала вуьтур вац, шен жимма не понравится, хӀула и хӀума. Ас боху хьуна, номер сурат, я, Google чу вале просто дона, язъе, мы простёрли землю, воздвигли горы, али, саз тӀекхочур ву номер, аса хала дац и. Цуьнан вай маттахь иштта долу цуьнан маьӀар. МаьӀна. Ӏаьрбийн маттахь муха долу цуьнан маьӀна? Ӏаьрбийн маттахь, ас ма-аллара дона, сферический форма ю аьлла цуьнан долуш ду маьӀна. И иштта дацахьара бан ас. Кху дуьнен чу Ӏелам нах бу Саудовский Аравия дона, байа а бойуш, ах бохуш, казнить беш, бакъдерг дӀа а олуш. Цара эр дацара и цхьамма аьлла, логический йогӀун вывод. Кху дуьнен чохь цхьамма эр дацара, Закир Найк, хьо пич бучу, ахь боху сан маьӀна ца долу иза Къуръане. Къуръано нийса ду боху, дуьне эр ма дара, цхьамма ала ца дезий дона. Буьйса дика хуьлда шу, кӀентий, буьйса дика хуьлда шу. Салам маршалла ду шуьга. Массаьрга. Дала тӀаьхье беркате йойла, аша керстал къобалдойла. Цу хаьттар дина, вахархо, минотан собар дила. Цо жоп делла, хӀинца шу микрофон оьшуш лууш бара тӀекхача, цунна ответ ло аша. Никто? Ас ло шуна тӀаккха ответ. ХӀокху дуьнен чохь цхьаммо за руку поймать хӀунда ца бо шарлатанаш буй, вот Закир Найк санна. Во-первых, хьо цхьа изолированный, хьо именно хьайна оьшуш йолу информаци фильтровать деш Ӏаш вацахь, оцу YouTube чохь миллионами язйиний, яьккхиний видеош ю хьуна, и массо а хӀума опровергать деш. Просто хьо тӀаьхьаваьлла лехка йоцу, доцу дела хьуна хета. Это парадокс выжившего олуш хӀума ду и. Хьан кема чу даьржича, хьо кӀелхьарваьлла, и ты думаешь, именно хьо кӀелхьарвала иза хьуна и предначертанный дара, а вуьш беллаш хьан и вовш касаьцна дан, и санна хьайн информаци а лелайо ахь. Хьайна оьшуш йолу информаци, вот Закир Найкера, например, ахь хьаэцна, а вот противоположный цунна противоречит дешшиг ахь специально лех ца лехха. Цундела хьуна и YouTube алгоритмо хьуна уьш предлагать ца йо. Цундела шорта миллионами ю хьуна опровержение. Ша Ӏарбоша Бехк ма билла, ше вистхила мегар дарий, вистхила мегар дарий, собар де. Ше и соьга личку сообщенеш кхоьчу, хьо соьгара хӀун тӀаккха кхеташ ву, эфир чу хьайн, чо еза дайта гӀерташ ву соьга. ДӀаяла, хӀе. Ма еза дайта соьга хьайн, эфир чу дӀаяла. ДӀаяла, ас ладугӀуш дац, хьан сообщение йоьшур яц ас. Ма тӀаккха соьга. Ас хьо эфир чу чо езар ду хьуна, нахана юкъа. ДӀаяла, дӀаяла суна. Хьо ян дуьхьа-дуьхьа. А вай иштта зӀай. Евронохчо, сабади, охчо мади. Ас ца до, ас ца йоьшу шуна и шайна яйтина хӀумаш яц, иштта ца еш царна долуш ду шуна, цхьа а ца. Я ешча тӀаккха уже церан хӀума чекхдолу шуна. Я, и главное, и ду шуна церан хьоьга, и ешийта хьада, ас ла ду шуна, йоьшу ца йоьшу. А судья вара, а судья. Всё, хӀинца ответ ло. Ответ лой ас, хьажал дона. Ахь дуьйцуш долу хӀума, хьо Делан мостагӀа ву. Антитеррор Делан мостагӀа ву. Уже 1250 раз аьлла, ма бийца тхо. Хьо, я не знаю, хьо коьртан дика вуй, хӀинца ас антитеррориг уже цхьа суна и бакъдуьйцуш санна хетахь цуьнга. Хьоьга аьлла ма аьлла, со а ма вийца, антитеррор ма вийца. Хьайн дин бух бийца веана ву хьо дукха вахарг, хьайн дин бух бийца. Со Ӏовдал хилахь, со Делан мостагӀа, ни мостагӀа, со Джеки Чан хилахь, иза хийцалуш хӀума дац, хӀума идеология. Тесла, Тесла, и соьга интервью эца веана, ну, дин дийца веана вац. И сабадаш ца. 1500 году земля горга дуй хиъна нахана бохуш, цо вообще дуьйцуш бред ю. 3000 лет люди знают, нормальные люди, что земля горг дуй. Не то, что земля горг дуй. Это понятно, земля горг дуй аьлла бен хууш дацахьара. Это понятно. Размер земли определить дина. Размер земли. Не то, что земля круглая, её окружная, размер определён тысячи лет до Мухаммада. А Мухаммад вообще говорит, что это даха, распростёр, больше никаких маьӀан там нету. Цхьа а маьӀан дац цигахь. Ас Ӏарбо ахь хьаваьлличи, ахь цу Ӏарбога хаьттичи, ахь хӀокху дуьнен мел йолу словарш хьаэцчи, даха бо охьатесса, распростёрли. Дуьне горга ду цхьана меттехь дац Къуръан чохь. И нету этого. И на палец, ладно, ни тебе, ни мне хилийта. Хаймаш, Хаймаш, цигахь кхин хӀун ду хаьий? И цхьана меттехь ма дац и цига распростёрт язйина. Масийтта аятехь язйина ду цигахь, куза санна дӀатесна ду, лаьмнаш хӀоттийна бу, чтобы и куза сворачиваться де. Юх-юх распростёр бохуш, повторяться деш ду цига, разными глаголами причём, распростёр, расстелил бохуш, короче. И цхьа именно, и цхьаъ ду метта цунна, цигахь бен язйина дац метта, потому что именно и меттиг оцу Закир Наикс шарлатано и боьхамо манипулировать деш, и хьаэцна. А вуьшта масийтта меттигехь ду цига язйина. Кхин и цхьаммо ала ца деза боху цо иштта, Меккехь шаьш байа а бойчу, хьийза а бойчу, хӀунда аьлча сан чӀогӀа страдать деш, короче, цхьа учёныйш бу. Меккехь цхьа страдать деш, цхьа учёный бац, ша берш а гӀиттина. Подручный мулаш бу уьш, рекламодательш бу, бусалба дин рекламировать деш. Цхьамма ала ца деза боху, тысячами нах бу-кх и бохуш, тысячами. В смысле, цхьаммо ала ца деза? ХӀокху дуьнен тысячами нах боху, и иштта ду. Харцо ю и Къуръан чохь. Ас боху и Къуръан чохь, дуьне нийса ду боху, малх цхьана мутный хи чу буьйш бу боху, кхин а плавать деш ду боху, луна светильник ю боху, ва до бесконечности ас перечислять до-кх, и тептар шарлатано дарж деш, ша Делаца связи ваьлла аьлла, охьадазийна ду аьлла. Ну, суна доказать де цхьаммо, ладно, дуьне горга ду аьлла хилийта хьо, евронохчо дайна цу чохь. И цу чохь и горга ду бахахь а, до него тысячи лет до Мухаммеда дуьне горга хилар совна, дуьне размер определённый ю. Ладно, допустим, цу чохь и олийта вай, хуьлийта вай, и горга ду аьлла. И что? До Мухаммада, тысячи лет до Мухаммада люди знают, что земля круглая и её размер. И что дальше? Вистхир вара, кӀентий, вистхир вара, дуккха къамелаш деш, и цхьа со стороны шуьга хьоьжуш, ладугӀуш нах а бу, хӀуманна тӀехь дац, 21 век дуй, массарна а хаьа. Массо а окху чу веанчунна, окху чохь болчарна, массарна а умный хила а лаьа, развитый хила а лаьа, хӀуманна тӀаьхьакхуьуш хила а лаьа, эцу хӀуманна тӀаьхьакхуьу. Ну, факт иштта, тахана, иштта цхьа вовшийн дистхилар хилча, вовшийн хӀума алар вайн нисделчи, эцу хӀуманна тӀехь хьан гуш долу хӀума, иштта цхьа со стороны далахь, цигахь я нохчалла а ца го, я бусулба а ца го, я адамалла а ца го. Иштта бардак нисло вайн. И вешан развитый хилча, вешан умный хилча, вешан хӀуманна тӀаьхьакхуьуш хилча. Вайна хаа дезара и, мелла а и соблюдать ян езара вай дистанци, вовшийн дистхилар, вай так и так Дала кхоьллина ду, тӀаккха ша деш, диканиг валахь, вониг валахь, Дала кхоьллина долу адам, и шен агӀо йолуш ду иза, и Дела воцург жоп деха йиш яц цуьнга цхьамма. И шен-шен мнение хила еза, шен-шен агӀо хила еза. ТӀаккха тӀехула тӀе вай бусулба дин дийцахь, нохчийн хӀума дийцахь, адамалла йийцахь, эцу хӀуманна тӀехь шен терза ду эцци дӀахӀоттийна. Терза дац, и совдаккха обязательно оьшуш дац, и тӀаккха вешан Эцу агӀо ца хуьлий, хӀокху агӀо ца хуьлий, дехьа агӀо ца хуьлий, вешан гучудолу вай. ТӀаккха юьхькӀам ца хуьлу вайга ладугӀучерий хир бац, вай лелош долу хӀуманна а хир бац юьхькӀам. Сайна хетачу агӀо эр дара аса эцу хӀуманна тӀехь. Аша дуьйцуш долу хӀуманаш тӀехь дац, и схьа мел а вовшийн ларам бе эцу хӀуманна тӀехь, бийриг хир бу, аша адамаш ма ду шу, кхин хӀума ца хилчий дац, шу муьлхачу динехь далахь, муьлхачу агӀо далахь, муьлхачу нацехь далахь, адам ма ду. Адама вовшийн ларам болуш хила дезаш ду. Изий бен культура хуьлийла дац, цу тӀаьхьий бен образованность хуьлийла дац. И образованность, и культура, и шадерг а, и Ӏилманца долу хӀума шадерг взаимосвязанный ду. Хьовсалаш. Элементарно простой хӀумаш ду вай. ДогӀу хӀора тахана дуьйцуш ду, аша эцу чохь дуьйцуш ду иза, дац? Дехьа дуьйцуш ду иза. ХӀокхахь хӀара да, Аль-Бухари, оцо и аьлли, вукхо хӀара аьлли, хӀокхахь горга ду аьлли, дехьа горга дац аьлли, дехьа хӀара ду аьлли, важа аьлли. И вай хӀумма а дан а доцуш санна ма дуьйцу аша и хӀума. Вай хӀун нохчий ца хилла вай? Вай хӀун культура ца хилла вай? Вай Ӏа а, даха а хууш ца хилла вай? Тунцхошна муха лела деза ца хууш хилла вай? Марсхошна муха лела беза ца хууш хилла вай, зударий? И муха дуьйцур ду аша, и эцу кепара дац, шаьш нохчийн мотт буьйцуш ма ду шу тахана. И нохчийн мотт а буьйцуш дац, и кхин хӀумаш дуьйцуш Ӏаш ма ду шу эццехь, дац, шайн дийца хӀума дац шу, шайн вара да вац шу. Тысячелетиями, десятками тысячелетиями дац хьадогӀуш, шайн гӀиллакхаш долуш нах ду шу. И дехьа нахана тӀе ма чӀогӀа гӀерта шу, дац, шайн кертахь хӀун ду хӀунда ца хьовшу шу, шайн керта хӀунда ца хьовшу шу, шайн йишега, вашега хӀунда ца хьовшу шу, шишега, мехчега хӀунда ца хьовшу шу, шайн вара да, шайн вара да, эцу АллахӀ Дала кхоьллина волу аша ма баххара дац, эцу АллахӀ Дала кхоьллина хилла бу-кх уьш. Уьш муха хиллехь дац, адамаш а долуш, кхолла а кхоьллина, вайна тахана гӀиллакх хьадаийтина вайна, вайна тахана ийман даийтина вайна. Эцара массара а дац, тахана шайн нахах даша а ца дезаш а дац, нехан нах буьйцуш шу муха лелар ду? Ай, шу муха лелар ду? Шу хӀун бусулба хир ду? Я хӀун ийманехь хир ду? ХӀун нохчий хир ду? ХӀун адамаш хир ду? Вай, хӀай, аша хӀун кегадо, да? Собар дайша, сиха ма лойша эцу хӀумаш тӀехь, дац, паргӀат хилийша эцу хӀуманна тӀехь, дац, шайн хьовсийша, шайн керта хьовсийша, шайн кертахь долчу хӀумане хьовсийша, шайн лулахь долчуьнга хьовсийша, шайна, шайн багара долуш долу дош мичара даьлла хьовсийша, и хӀунда, хӀун маьӀна ду хьовсийша цуьнга. Шу оьшуш дац шуна, до, Ӏаьрбошна тӀекхийдий, вукхарна тӀекхийдий, кхечарна тӀекхийдий, шу умный ду, оха признать до шуна шу. Дала доху, шу умный ду шу, шу развитый ду шуна. Ну, делахь бух хила беза эцу хӀуманна. И бух болуш хӀума дуьйцуш хилча дац, муьлххачу стаго тӀелоцу шуна иза. Муьлххачу адамо тӀелоцу шуна иза. И китаец валахь, японец валахь, разница яц шуна. Бух болуш хӀума дуьйцуш волу стаг вуй, цуьнан хӀума дуй, тӀелоцуш ду шуна. А вай бу шуна и бух. Буьйса дика хуьлда, марша вогӀийла, вахархо. Цхьа конкурс объявить ян гӀерташ вара со, бехк ма билаш, со дукха ваха ца ло шуна. ХӀокху суна чӀогӀа атакина, инзаре хьакхавоьдучу сообщенеш яц дуккха нах. ХӀокхарна чӀогӀа внимание езачух тера ду. ХӀокхара пхеа сохьтехь подряд саца ца соцуш приседанеш йина, уггар дукхийнарг вац, цунна официально чу хьажа дийр долуш ву-кх со. Царна внимание еза нагахь санна, иштта цхьа конкурс яра сан. Шаверг тергалвина ма Теслас ма бахара вер а вац, иштта цхьаьний чу хьажа дийр ду аса, дукха приседанеш йинарг вац цунна. Евро-нохчо, делахь, олуш долу хӀума кху чохь ма алахьара цаьрга личный передать де, олу. Видео кхуссур ю ас, YouTube чу видео кхуссур ю. ХӀокху чу ма кхехьа, евро-нохчо. ХӀокху чохь иштта дара вай. Хьаьнга хӀун ладугӀур ду ца хууш, и дийца оьшуш дац. Ас ма хӀума дукха хабар дуьйцу аша. Булат, со ваьлла хьуна, ас кхин дуьйцур долуш дац, бехк ма билла, со кхин хӀума дийца дагахь вац эца YouTube чохь. Публиковать дийр ду ас дальше, если что, шайн внимание езачунна гур ду-кх. Бехк ма билла, атмосфера талхе гӀерташ вацара, бехк ма билла аса деллаш, со ваьлла шуна, кхин вообще хӀума дац шуна. Всё, всё, да, реза ву, вистхуьлуьйту аса. Хьовсийша, антитеррора со дуьххьара чу ваьллачу хенахь, ХӀара мел дийр ду вайшимм аьлла, дӀавуьйлира вайшиъ. Юха дона, и рустади галдаьккхина, раздаьккхина, массо а и ца дийцийта гӀерташ, хьайга и дуьйцуш ца хилчий, кхечуьнга а даже ца дийцийта гӀерташ, дац юкъаделла хьо дона. Хьуна хӀо чохь цхьаьнгге хӀума дийцийта гӀерташ вац хьо. Хьо цхьа боху беш ву, хетий, цхьа а вист ца хуьлуьйтуш, хьайн къамел дан гӀерташ ву, хьаьниг дуккха а дуьйцуш, общий картинка хийца гӀерташ ву. Ахь дуьйцучу хӀуманца а бух боцуш хӀума дона. Ахь ма боху Закир Найк пич буч хилча, бахьана ас Къуръан галдаьккхича, кху дуьнен чу Ӏелам нах боху, цара сразу ши метр охьахуур ву. Ас 7 миллиард стаг ву бусалба воцуш, 6 миллиард хетий. Уьш ца буьйцу, цара вообще Деле вац боху хетий, Аллах Деле вац боху цара. Уьш ма бийца, аса боху. Ахь боху ду дера, ахь эр ду, хьостан чу эр ду. Ас буьйцу Ӏелам нах боху. Шаьш Делах теша бохуш. Къуръан дона, маьӀна галдаьккхича. Дийца, дийца. Хьайн луъург дийца, бакъо йоккха. Къуръан галдаьккхича, цара дукха сиха эр ду. Хьо санна болу нах, и аларх дона, и дац вай дуьйцуш дерг. И 6 миллиард стаг ву боху иза. Хетий. Вело, велло, хӀинца вистхила мегар ма ду, суй дела. Хьайга ца дуьйцуьйту бохур ма дац, ахь шадерг хьааьлла ваьллий? Ай, ала лаьаш дерг-м аьлла ваьлла со, кхидӀа а гӀур ду. И ахь дуьйцуш долу хьан понятие, и понятие цо шен хилла боху и понятие. Кхетий? ХӀинца и понятие ша цуьнан логика шена ца хета, шен кхин понятие ю боху цо, кхетий? Ахь дуьйцуш долу хабар а дуьйцуш, шаьш лелла боху, примерно, чохь верг бист хуьлуш болчара. Кхетий? ХӀинца 10 шо хьалха, 5 шо хьалха ахь дуьйцург дуьйцуш, хьо тешачунах, Гугли чу вахана, теша а тешаш. Уьш лелла боху. Цара любой чу подтверждать дийр ду кху. Мои слова, они подтвердят тебе щас. Уьш лелла. ХӀинца ахь Гой, дуьйцу. Дийца ца вуьту, гой, иштта шен новкъа долу дуьйцу, шен дуьхьал долу дуьйцу, Ӏусман, дийца ца вуьту цо. Эллери бахаре теша ву хьо. Кхетий, телевизор чохь хуьлийла, или YouTube чохь хуьлийла, цхьа ца ву. ХӀинца ахь, со как зритель, хьош ву со, ахь дуьйцучуьнга ладугӀуш. Цхьа а бух болуш, цхьа хӀума, 1%, цхьа хӀума доказательство ца ялийна ахь чохь. Суна хьан гелахь, со как зритель боху хьоьга. ЧӀогӀа дика ма хаьдий. Ала витара. Я задам вопрос. КхидӀа а дара ас дона. ХӀун ду Къуръан чохь? Иза эмбрион дона, и бер развиваться дар, цуьнан массо а стадий хьаюьйцуш хьуна. Иза 4000 шо хьалха хууш хир ду цхьана, хьала вай. Собар, эмбрион йийци вай? И антитеория. Можно я? Собар, гена ца волуш, эмбрион йийци вай хӀинца? Йийцахь, давай, йийцахь. Цуьнан Къуръан чохь муха караръяьлла дийци вай эмбриони? Дийца муха яьлла. Так, схьаялал эмбрионах лаьцна глава. Антитеррора. Можно я пока вопрос задам, пока ты ищешь? А вопрос хьаьнга луш ду, соьга луш дац а? Нет, нет, вот ему. А цунга хатта деза а то, ша вег шен, шу цхьаьна кхаьчча 150 стаг дуьхьал ву ша, ша цхьаъ ву шуна дуьхьал бохуш хӀумаш дуьйцуш ду цо. Цунга хатта деза а, хаттар дала мега ца мега. А, хаттийта, хӀинцал дахьан, кӀордал дийца дуьйцу ма ца олий. ХӀинца алийта, ша, ду, базар йина вон уже. А базар йина вон уже. Смотри, даже допустим, что в Коране есть все научные открытия, вот как это доказывает, что Коран — это истина? Это можешь объяснить с точки зрения логики? Как это доказывает, что Коран — это истина? Допустим, все открытия есть. Ладно, но с точки зрения, да. Это от Бога, как это доказывает? Бо, все подтверждаются, если Бог научное открытие. 1500 шо хьалха, да? Как это доказывает? А не кто-то другой. Цул тӀаьхьа 1400 шо даьлча. Смотри, как это доказывает, что это не Бог, а не шайтан, это, или сатана, или иблис. ЛадугӀа, 1400 шо даьлча, бен хиъна долуш долу хӀумаш дуй, уьш дона, 1000 шо хьалха хуьлу ма дац, яза еша хууш воцуш волу стагана хетий? Мича, цхьана адамашна хууш долуш долу хӀума шена отдельно цуьнан массо а научный дона подтверждаться деш хӀумаш цуьнан хуийла ма дац. И логике не поддаётся, хетий? Хуьлийла дац, иштта хила ца хуьлу. ТӀаккха Не может ответить на вопрос, почему это не шайтан ему диктовал, не Иблис диктовал. Ас лур дара шуьга вопрос дон. Хьо, ас хьоьга дискуссия йо, хьуна лууш кепара хьажа, цхьа а ю ца гӀерташ. Хьо Делах тешаш ву, я хьо Делах тешаш вац аьлла, цига дӀаволало вай шиъ. А и цуьнан хаар ша, мича кхочур ву хаар антитеррорин. А цундела цо и тема ца кийгира, хетий, сиха кхечун тӀе иххаре. Тешаш ву со. Ӏале, ма эхь ца хьоьжуш стаг ву. Ӏале, ла я. Давай, давай. Хьо ву. Хьуна хьайна хаьа хьо вуй. И тема, хьо Делах тешаш ву, хьо вац, ца олуш, цу туьйранашах тешаш вай, цу хӀунах динчух тешаш вай, ду хьаллен нохчи динех тешаш вай, бохуш, цхьа ур буьйцуш вара хьо хетар. Хьо Делах тешаш ву, хьо вац, Ур буьйцу, хьайна буьйций, ца буьйций, ца ву. Чукхоссахьа хьайн запись, чукхоссахьа, масан хеш гур ву-кх. ДӀа шеко яц хьуна и чукхоссар. Ца цунна юха хетар ма елахь дон, а ответ ца луш, а мо избегать дира, а мо саскокаш юр дац дон, и цу тӀехь гуш дон ша дерг. Къамел дац цу тӀехь. Ламби, хьажа, ламби дон, а. Хьо Делах тешаш ву, хьо масийтта Делах тешаш ву, или цхьана Делах тешаш ву, муха ду хьан хьал? Смотри, я агностик, я не отрицаю, что может один бог, может пять богов, может 10 богов. Вот у меня вопрос, который я тебе первый задал, самый. Какие, вот с точки зрения логики, с логики начал ты отталкиваться. Логически, как ты можешь доказать то, что Бог один, вот Создатель всего и вся? Логически приведи довод, то, что это один Бог, что их ни два, ни пять, ни 10. Логические доводы приведи, пожалуйста. Логический доводы хьуна хьажалахь дона, хьайн иттанера охьадагардеш хьавол, один единица сар йон, цхьаъ бе дац, кхин единица я яц хьуна, цхьаъ ве гу дац. Уьш кхин делой балахьара, кхин балахьара делой. Уьш непременно гӀовш дона, власть уьш хир барон, церан тӀом хир барон дӀабуьйцуш, вайна гуш хета цхьа, цхьамма ши дуьне хьадоккхур дара, вукхо ши хьадал ца хи эр дара хета бог морено, вукхо дона, ца воздух хьада эр ду хета. Цхьа а баланс хир яцара хьуна, цхьаъ вац хӀара, хӀара массо а ма карахь дерг. ТӀаккха адамаш хир дарий, уьш Пайхамар сахьабаш санна, пайхамар лаьшшехь сразу за власть вовшах леташ чучугӀур бар боя. Ломби дӀавистхилийтийша, цхьана тӀе вагӀерш ма вуй. Го баьккхал ма бу вай тӀом, хьо муьлхачу дуьне тӀехь Ӏаш ву. Тесла, ты можешь продолжить мысль, вот то, что я хотел сказать? Цхьа хитрый и резко, а цхьа дукха, ты слишком много от него требуешь, короче. ХӀинца и делош бу, уьш вовшах летар бар бохуш. Это значит, что они неуживчивые люди, которые не могут друг конкурентов терпеть. То есть человеческий властолюбие, тщеславие, алчность, верриг боьха качество ю, иза тӀе кхуссахь Делан, если ты говоришь, что уьш вовшах летар бар власть къуьйсуна. То есть цунах харц ду и. Да, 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 да. Дела саг вац, мы не знаем, могут они коллективно над чем-то работать или не могут. Как мы видим, люди могут работать над чем-то коллективно, вовшах лара а лоруш, короче. А могут вовшах лета, уьш цхьа боьхам шарахь. Так вот, и уггар негативный хӀума хьаэца и Делан тӀекхоьссина, потому что султанний, халифий, паччахьий, Бен Салманний, Путиний, уьш диктаторш бу единоличный, царна конкуренташ ца беза. Цу тӀе догӀуш ду и просто. Власть, ас аьллачунна тӀе догӀу и, дуьххьара, дӀадолуш хенахь аьллачунна тӀе догӀу и, власть бахьанехь кхоьллина дин ду и, власть бахьанехь Делаца связи ваьлла аьлла саг ву и. Цундела цо шена власть еза дера, диктатор ша берш цхьатерра бу, они всю вселенную хотят только для самого себя, потому что ихнему эго нету границ, у них бесконечно большое, огромное эго, они всё хотят себе, как маленькие дети. Пример там Рамзан Кадыров, Путин, там Саддам Хусейн, Каддафи, они все, Мухаммед, пророк Мухаммед, там Сталин, они все одинаковые. И этот Мухаммед, как обычно, как подобает диктатору, диктаторские качества приписал Богу. Мол, он тоже, как и мы, как и я, вот я же ни с кем не стану делить власть, я же диктатор. Ну вот, Бог тоже не стал бы делить ни с кем, воевали бы они между собой. Поэтому только один Бог может быть, аьлла, чу яздина цо. И вал ма веллехь, сразу сахьабаш чу ца бахана кхетта, оцу тӀе догӀу и власть бахьанехь, и шадерг хилар. Хаймаш, цигахь цхьа кхин проблема ю маленький. ХӀинца уьш вовшах хетар бара. Умник. Там алай, там алай. Ас вопрос. Собар де хьо кхузахь, хьоьга цхьа а вообще, хьоьга хӀума бохуш а вац хьуна. Тесла, и соьга интервью эца веана, ну, Тесла, вообще внимание не обращайте на него. Вай кхузахь дистхуьлуш ду, шен лаахь вистхир вуй. Вывод хуьлу цунах. Цу интересный вывод хуьлу. ХӀинца и бовшах летар бара аьлла, и делаш власть къойсун, и мичахь сообщить дина, цхьаммо сочинить дина от себятины, самодеятельностью, или Къуръан тӀехь яздина ду иштта, иштта, или хадисаш тӀехь яздина ду иштта, иштта. Тхо мас дукха балехь, тхо вовшах чу гӀур бара, тхуна конкуренташ ца беза, тхо цхьаьна тарлуш бац аьлла. Цо и сообщение мича дина? Аят дуй, аят дуй, непременно дукха балахьара, тхо чу гӀур бара, короче, шадерг. И ду цара повторять деш. Высосать ма ду из пальца вообще, цхьанна да ма дац яздина, ни в Коране, нигде. Ду и Къуръан чохь, Тесла. Ду и Къуръан чохь. Тхо чу гӀур дара аьлла Аллахо, короче, кхузахь кхин а делош балахьара, шен-шена къуьйсуш чу гӀур дара тхо аьлла. Яздина ду и. И дита и эмбриологи. Приводи этот источник. Но, номер боя, ас специально хьуна и насчёт эмбриологии хӀокхара натянуть динарг дац сову на глобус. Кхузахь, короче, эмбриологи Гиппократ ву, тоже тысяча лет да муха. Гален ву цигахь, по-моему. Гален ву, Гален вала, Гиппократ вала, в общем, греческий философ, они и сегодня даже Греция 3000 лет назад, и хилла Греция, и цо тахана болу бусалба нах даже на 3000 лет вперёд опережать бу. Оццул чӀогӀа отсталый бу бусалба нах. Вот, в общем, в то время вообще вайла они полностью выкидыш и цаьрга массаьрга хьажа хьош, и формирование плода, короче, в чреве. ХӀокхахь бусалба дин тӀехь натянуть динарг вообще ложное представление ю цара дӀакегош ерг, что кхо период хуьлу там, юха цхьанна иштта кость, короче, даьӀахкашна тӀе, жижиг тӀе дуьллу ас аьлла. Аллахо, короче, аьлла. Аят ду. Вообще иза нийса дац, цхьа кость сформироваться а дой, тӀедуьллуш дац жижиг. В общем, полный бред ю кхузахь ерг. Но хӀокхо боху, хьовсаш просто. Доказательства из Корана про эмбриологию. Вот читаю вам. Внимайте и слушайте. Знамение от Бога вам. Аят, сейчас, подождите, аят номер. Сура Аз-Зумар, Толпы, аят 6-й. Вот доказательство, что Мухаммед связался с Богом. Как он мог знать, там, недавно открытый, научно доказанный, вот аят ду шуна. Он создал вас из одного человека, бо. Он сотворил из него жену и ниспослал для вас из скотины восемь животных парами. Неизвестно, другие животные кто ниспослал. Вот, в общем, он создаёт вас в утробах ваших матерей. Собар де, собар де, йоу, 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 дийш йиш йолуш ду любой чу. Номер аьлла, сура аьлла. Он создаёт, собар де, йоу, дӀасацехьа бацан секунда, хӀун да. Он создаёт, цунна дина веана дера ву хьо хьайча, дӀаяхар. Котам хьой ма яра йолу. ХӀара ю хӀара бусалба дин дуьйцуш, чу яьлча дуьйна стаг йойуш ма ю суна, цундела. Къа ма ца лой, тӀаккха къамел дан ма ца лой, къотӀа йина миг къамел дан ца локху соьга хӀун дийр ду, хӀун дича дайта гӀерта ма яц цунна. КъотӀа йина, дӀаяьлла йолу хӀума, дӀаяьлла хӀума ю-кх. Он создал вас из одного человека, он сотворил из него жену и ниспослал для вас из скотины восемь животных парами. Он создаёт вас в утробах ваших матерей. Одно творение появляется вслед за другим в трёх мраках. Всё. Кхаа боданехь. Только один чёрт знает, какие, что за мраки. Что это вообще такое? Какие три мраки? Какая эмбриология? Что за бред? В смысле в трёх мраках? Посмотри тафсир Ибн Касира, Шварценеггера, Ван Дамма. Посмотри все тафсиры. Полный бред. Никакой соответствий, даже на 1% они не попали. На 1%. Под реальность 1% подпадать деш яц. А они это выдают как, это наоборот доказательство того, что это бред полный. А они выдают, как будто это бред, что это доказательство, наоборот, что это бред является истиной. Это 100%, это настолько нелепая ложь, что человек не поверит, что может быть такая ложь, и может поверить, что эта ложь является правдой. Это настолько ложь. Представляете? Вот человек не поверит, уккхул чӀогӀа эпаш адамиг битло я. Цунах и бахьана а хилла, хӀокхунца иман дилла там бу-кх адамо. Дукха чӀогӀа боккха эпашар болуш. Не просто, не 10%, не 90%, не 99%, а тысячи процентов минус эпаш бу-кх. Вот хӀара ю-кх эмбриология. Всё, дӀаделла-кх. Никакого доказательства тут нету. В трёх мраках боху кхузахь. Кхечу аятехь. Кхечу аятехь. Кости на кости, короче, жижиг тӀедуьллуш боху цо. Цо хӀун йийца, йийца. Какие кости тӀедуьллу жижиг? Кости жижиг шайга вместе формируются вообще. Цкъа костиш создать дайна, тӀаккха жижиг тӀедуьллуш дац. Это полный бред и не, полностью противоречит действительности. В общем, хӀокху шу мел чӀогӀа етталахь, аша мел чӀогӀа боьхамаш йийцахь, отӀайнамаш, аша шу мел чӀогӀа этӀадахь, аша шайн тӀера, шайх цӀе тасахь, хӀокху динний хан чекхъяьлла шуна. Всё. Пришёл конец этой недорелигии, этой аморальной, не знаю, как это назвать, этой аморальной идеологии, как её Ататюрк, великий Ататюрк называл. Эта форма, эта религия подходит только для бедуина, живущего в пустыне, подпирающегося камнями. Йоккха открытие оцу юкъахь, оцу динца йохуш, хӀинца цхьамма шайхо даже тергал дина дац, исправить дан, газано цӀока юуш долу хӀума цхьаммо а ца даьккхина, хӀинца открыть дан, исправить дан болур бу уьш. Болур бу хьуна и дай, ца вайга ла а дийгӀа, со дуьйцург дош дац, и дина, и Къуръан шайга цаьрца полный хийца ца хийца. ТӀаккха Ӏункар бетталур бу, кхайонаш бакъ ма дора бохуш. Вообще-то, ловзам ви ас, хьо, хӀу йора яра. Или газ хищник ши юкъа ерзор ю. Хищник, цӀока юуш, ба, ша санна йолу газни. В общем, ловзам ви хьо дукъ, суна-м хаьара хьо хӀу ю, ца хаучарна, рейсер босс, суна хӀумаш дуьйцу дерца цхьа. Аят, Аз-Зумар ду хьуна, толпы, 6-й аят ду хьуна. В общем, суна-м хаьара хьо хӀу ю чу яьлча дуьйна стаг. В общем, хӀара Къуръан дуй, мел чӀогӀа кху чохь доказательстваш хилчи, представить дой ахь, 1924 году придумать дина, Каирехь яза дина, выпустить дина Къуръан ду-кх хӀара, представить дой ахь. Цул хьалха кхин цхьа а иштта Къуръан кху дуьнен чохь хьагайта дан а дац-кх, представить дой ахь. 100 шо а дац-кх Къуръанний. 100 шо сов хан йолуш хӀара санна Къуръан кху дуьнен чохь дан а дац-кх гайта. ХӀинца да, хӀинца дийр ду. Вало бадарав вали, яккха царна поле тӀе вали, банза яли. ТӀаккха хӀун дан эккха шу, эсе а веана, меллаша верза мегаш дац шуьга хаза, нохчалла тӀе а лаьцна, нохчашка а вирзина, Шайн белла болу бехк кхин бер бац, ма доккха хӀума ду-кх аса хьегнарг, сан дайша хьегнарг, сан варий дайшка цара хьегийтинарг ма доккха хӀума ду-кх аьлла, кхета а кхетта, верза мегар ма ду адам юкъа, шен нехан юкъа, шен къоман юкъа, матта юкъа, муха аьлла, махка юкъа. Дена хьахуш волу стаг вац, оцунна кхетам бан а буй те, ша юьхь дуьхьал волуш, и нана хьахийча, шен са дӀатухуьйтур юй. И вообще, и муха хьахайо аша, и нана хьаха и шуна? Ас ма бахара, суна уггар хьалха, уггар дуьххьара хӀокху суьртарчара вовшийн нанна детташ, эццехь Ӏадавина ву со мелла а, вана нохчий хӀун хилла, хилла аьлла. Делахь а, ю, цхьа жима воккха хуьлуш, тӀаьхьа олуьйтуш уьш нохчий йоций хиъна суна суьйлиш. Цхьа вовшийн забарен нанна детташ, оцара дӀадолийна ду и хӀума. Шен нанна лоруш волу саг, мелхо са дӀа ца тохуьйтахь, хӀинца а ненан наха хьахийча, цо юхатухур дуй хаьа хьуна, Ӏайда. ТӀаккха и шена юхатохуш, шена меттиг буьтуш, шен наниг кхин ларам боцуш волу, шен дега ларам боцуш волу саг хӀун Дела вуьйцу? И хӀума шу-кх бусалба дино дӀагуллинарш, уьш ю-кх уггар чӀогӀа бусалба дино тислуш ерш, ас шуна дӀагойтуш ю-кх уьш. Шуна эхь ца хета оцу нехан динах хила? Оцу нехаца долу цхьа хӀумах, оцу хӀуманах, оцу хӀуманна юкъера хила эхь ца хета шуна, хьовсийша, къотӀайина хӀумаш ма ю уьш. Боьха хӀумаш ма ю уьш. Шайн да-нана ца лоруш, цхьа а гӀиллакх-гӀуллакх доцуш, цхьа а Ӏадат доцуш, цхьа а хӀума йоцуш нах ма бу уьш. Шу царах муха хуьлу? Кхин хӀумма дацахь, кхин хӀумма дацахь, оцу наха и дин дуьйцу, и дин леладо аьлла дуьтур дара-кх ас и дин. Даже оццул хӀара юьйцуш йолу вай, до того нелепый дебилизм ю Къуръан чуьра, до того детский лохотрон ю хьуьлу. Просто-напросто бордель обещать дина цо вечный. И всё, кхидӀа цо йийцинарг вообще они даже не знают. Просто у них в голове бордель. А остальное там, что ошибки, там не ошибки, что он говорит, это вообще их не волнует, они даже этого не видят. Хьалдовла оцу гӀаш юкъера, хӀей нах, хӀей, хьалдовла. Аша хӀун дан дан, ма чӀогӀа эгна шу, эгна. Кхин бала бац шу кху дуьнен чохь. Цхьа лечени е шайна, лечени хуьлу шуна оцу хӀуманна. Лазар ду шуна и, болезнь ду шуна и, зулам дийр ду аша шайна, шайн хӀусам йохийр ду аша, шайн доьзаллий дахар дохийр ду аша. ХӀокху Францехь хилла, хӀокху тотакхо санна. Ша хӀума хилла ца Ӏаш, и шен кӀантах боккха бала би-кх цо бахьа беа. Иштта бала йийр ю аша яхьа а яхьна шайна, шайн доьзална, шу а, шун доьзал а бахьана дийна нохчийн къоман бала хуьлуш. Лечение муха еза дийцахьа, антитеррор. Может, ца хууш цхьа хӀара ву. Делахь лечение цхьа хӀуманна заняться дан деза-кх. Цхьа развиваться деш, цхьа мотт Ӏамош, истори Ӏамош, цхьа цель лаха еза-кх кху дуьнен чохь. Цхьа а цель йоцуш, чисто бордель яккха бен, вечный оргии заслужить де бен ялсамани яц, исламский. И яккхий бен кхузахь дуьне, эхарт цхьа а смысл яц, бордель завоевать я, бордель заслужить я. Бохуш хьо кхин цхьа а ойла ца еш, хьо чу а воьжна Ӏаш хилча, цо хьо дӀавуьгу. Цхьа жима самаваьлла хир яц шуна, шуна цхьа а ялсамани яц шуна, цхьа а АллахӀ вац шуна, цхьа а бордель хир яц шуна, цхьа а гуриш хир яц шуна, Ӏехийна шуна тентакаш еш ма яра йолу. Цхьа а хӀума цигахь дац шуна. Со а хилла шуна, шу санна тентак, со а Ӏехийна хилла шуна. Со шух дӀавохуш вац шуна. Яц шуна цигахь цхьа а хӀума, самадовлий, оцу чуьра хьала а довлий, цхьа нормальный, цхьа пайдехь, цхьа книга еша, ца хаьа суна, цхьа любой, цхьа де, цхьа заняться де, цхьа нохчийн мотт Ӏамабе, передавать бе, хьаладовла оцу орги чуьра. И бусалба динах гӀаш юкъера хьаладовлуш дин дац шуна, гӀаш юкъахь дин ду шуна. Мухьаммада шена ешаш хазъелла йолу зуда, марехь ялахь, яцахь а, и шена хьаяккхий, шега яийтий, киснахь просто лелавина АллахӀ ву шуна. Шена оьшуш хьала вахаш куьйга тӀе а вуллий, Аллахо вон къамел деш верг бохуш ю. Иштта хьайн зуда хьало Мухьаммадиг, короче. Мухьаммад чӀогӀа веза вайтан ву, Мухьаммадан дӀаелча хьуна сийлахь хир ву хьо, бохуш, иштта аяташ ду хӀорш а бохуш, иштта нах Ӏеха а беш, куьйга тӀе Аллахь а ваьллина, шена еза-еза зуда шена хьа а ялош, шена трофейш в двойном размере а йохуш, иштта лелаш. Цхьа а хӀума дац шуна цига Ӏаьржа ша чу вахана йолу эца публичный дом чохь шена гина йолу ситуаци там, ялсамани описать дина цо, иштта и ялсамани хаьтта цунна. Кхета йохуш, шен бардель чу воцуш, он ему показался это раем, смыслом жизни и смыслом вечности. То есть он захотел этого вечно. Цундела, иштта, там лежат на ложах фрукты, чаши вина, и мальчики безбородые обслуживают там, официанты, короче, и так вечно будешь лежать, короче. В общем, иштта хӀума ду шуна цигахь дерг, и чохь шу дукха даьлча, цо озабоченный воккху шуна. Бусалба дин аша Ӏамадеш шу даьхкахь, бусалба дин дукха мел Ӏамо, цо озабоченный во шуна. ГӀаш юкъера кхетам адамийн таги хьал ца болуьйту шуна цо. Зударшна цигахь вообще хӀума яа яц. Цундела зударшна оццу иштта проблема ца хуьлу цунах. Там вообще зудари никто, ничто и никто. Никакого там им цхьа а меттиг бац царна бусалба динехь. Единственный, Мухьаммадо жоьжахати чохь алсам зударий бу аьлла, эццехь хьахбина уьш. Кхин всё, зуда вир санна, говр санна иштта, боьрша стагана иштта оьшуш хӀума юй, вещь юй, инструмент юй боьрша стагана йина бусалба динехь. Всё, цунна пӀенда йина юй, цунна пӀенда болу мах бен, кхин мах бац цунна бусалба динехь. Нохчаша по сегодняшний день шайн цхьана зудчунах шина боьрша стаге са оьцу. Цхьа зуда шина боьрша стаге мех лерина ю оццул сий деш. А бусалба динехь пӀенди мах болуш хӀума яц, зуда наложница йиш ю цунах, рабыня йиш ю, любой хӀума дан йиш ю цунах, короче, хӀума яа яц зуда. Шайн нана хӀума ца хеташ нах ма бай уьш, къотӀа бина, хьан йина ца хууш, хӀун йина ца хууш, наложница йиний, рабыня йиний бохуш, иштта цхьа къотӀа йина хӀума шу уьш, и Мухьаммад хилла, хьан вина, хьайга вайтан, цхьа ламаз деш, я бусалба дин доцуш, короче, да мила ву, нана мила ву ца хууш, иштта цхьа. Иштта вега иштта, короче, бу уьш. Цундела церан дац и хӀумаш. Оцу чуьра хьалавала веза, кхин дан хӀума дац, лечение единственный, оцу бусалба дин чуьра хьалавалар. Точнее, и амаразми, и цу чуьра хьалавала. Кхин шанс яц цунна, адам цунах хила. Иначе оцу гӀаш юкъахь валар ву, бусалба дин чохь мел ву. Зударий буьйцур бу цо, хӀунда аьлча кхоъ яле меги, йиъ яле меги бохуш. И дуьйцур ду цо, в общем, иштта завуалированно шен дагахь нахана ша дуьйцург хӀун ду тӀаьхьа ца кхуьу моьттуш дац. Нах Ӏовдал бу моьттуш ша санна иштта. И хир ду цигахь, кхин цигахь решение я яц, единственный шанс и ю-кх. Перестать верить в этот вечный бордель, которого не существует и не будет. Слава Господу или господам, или богам, кто бы там ни был. Слава богам, что этого не будет им. Нохчех аьллачун реза воцуш эр дара ас, антитеррор аьллачун. Ялсам хир ю вайн, жожагӀат хир ю вайн, дерг и Ӏарбаша юьйцуш йолу, и цӀе яла догуш долу жожагӀат хир яц вайн, и цара юьйцуш йолу, и чагӀар муьйлуш, и ала эхь долу, и ялсам хир яц вайн. Вай тӀаьхьа, вай доьзал тӀаьхьа дитина долчу, вай баркам, вай баркам олу цунах, вай тӀаьхьа дитинчунах и ялсам хир ю вайн, вай и ца деш, вай хьарам ала, хӀун ала цунах хӀинца. Вай харцхьара новкъахь бухахь дитинчунах, вай бухахь бисинчарна и жожагӀат хир ю царна, и ду и ша дерг, вай дерза деза нохчий, вай гӀиллакхе дерза деза, вай матте дерза деза. Вай куралла дӀаяккха еза, вай хӀинца ислам бохуш, ислам бохуш, оцу хӀуманна тӀехь вай чӀагӀделла дӀадахча, кхана Ӏуьйранна исламо вайга хоьттур дац, вай мег, ца мег бохуш, вай ши чой балор бу. Вай тӀаьхьенаш къутӀо йина хӀаллакьхилла дӀаер ю. Вай адамашка тера хӀуманаш хир яц вай тӀаккха. Вай дайша дӀа а тӀаьттина, вай и Мухьаммад хьалха а виллина дӀадахча, вай иштта дӀагӀур долуш ду. Вай дай ца ларош, наной ца ларош, йижарий ца ларош. Вай дӀадер ду, вай цхьа жимма хьекъал дина, ойла йина, вай оцу лазамах ца къастахь. Я хьаста, дийцира ас иза, жима волчу хенахь, иштта аьлча, гара кӀант аьлча, дац, чӀогӀа доккха хетара баккхийчара. Гара ма дай иза, кӀентан гара ду-кх, кӀентешший гара ду-кх. ЧӀогӀа доккха хетара иза, воккха вора хьо. Хьайн гавора, гавора аьлча, дац, ух, всё, масийтта дийнахь чу ваха йиш йоцуш Ӏара хьо. БӀаьрдаьвра хьажа йиш йоцуш Ӏара хьо. И вон гера ду-кх и. Ткъа иштта и гараш дац тахана декъаделла вай, дуккха а ду вай и гараш дац уьш. Ну, бакъ ду, и диц цхьаъ бен дац иза. Цу тӀехь гараш даккхий ду, шорта ду, разный ду, тайп-тайпана ду. Ну, диц цхьаъ ма ду. И вешан бух хууш ца хилча, оцу хӀуманна тӀехь, вешан бухах дезаш ца хилча, вайх муха хир ду бусалба дин, я нохчий, я адамаш, я кхиберш, вайх муха хир ду иза, муха принять дийр ду иза, Далла муха принять дийр ду и хӀума? Вешан хӀумах вай дезаш ца хилча, дац, шу шайн хӀумах деш а ма дац, шайн дайшах а ма ца деш шу, шайн наношах а ма ца деш шу, шайн лур-кулахь болчаьрга а ма ца деш шу, ша муха вешар ву, ша кхоьллина долу адамах шу деш а ца хилча. Жипехь ма ду и хӀума. Дера ду. Нету такого, дац. Не может быть такого никогда в жизни, хилла дац и дац. И ша лелийнарг дац, и карор долуш ду дац. Эхарт, эр ду вай, эхарт ду-кх иза. Оцу эхартахь карор дерг хӀун ду вайн? ХӀокху дуьнен чохь леллийнарг бен карор дуй вайн цигахь? А? ХӀокхахь дитинарг бен карор дуй вайн? Вай берашна а, вай лулахошна а, вешан накъосташна а, вешан мехчошна а, вешан махканна а, вешан латтанна а Дала кхоьллина долу хӀара ша долу хӀума. Оцунна вай кхин хӀун карор ду вайн цигахь эхартехь? А? Циге дӀадахча хӀокхахь дина хӀума а доцуш, цигахь хӀума хир ду вайн? Хир дац дера. Ӏункар диттаделчи а, мичча деттаделчи а, и маслаӀате а долуш, и нийса а долуш, и хӀума тахана хӀокху дуьнен чохь, и юха повторяться до аса, и хӀуманна тӀехь дац, ахь диннарг бен хьуна хӀокху дуьнен чохь дуьсур долуш дац хьан. Хьан берийн берашка кхочур дерг и ду. Хьан лулахошка кхочур дерг и ду. Хьан накъосташа а хьан пусар дийр дерг дац, хьо дӀавахана ву-кх хьо, и ду. ТӀаккха и кхин хӀун хир ду цигахь? Кхин хӀун хуьлийла ду цигахь? Кхин хӀума а дац цигахь. Хьо циге дӀавахча, хьуна граница а ю цигахь, хьуна гойтур ду-кх иза, дац? Цхьа эфир хир ю цигахь. Цигахь физически жизнь хуьлийла а ма дац цигахь, дац? ХӀара вуй, оццул зударий хир буй, хӀара хир ду. Чё такое, да, сказкаш дац, да, первый классехь дуьйцуш хилар вайна, дац? И сказкаш хӀун дан дуьйцуш ду уьш, дац? Да, хӀорш хир буй, вуьш хир буй, хӀун динарг хир ду, хӀара хир. Шу хими ца йой шуна, физик ца йой шуна, развитый ма ду шу, хӀуманна тӀаьхьа кхуьуш ма ду шу, хӀара дуьне муха кхоьллина ду, горга ду, дац а, шадерг хаа ма хаьа шуна, ткъа и хӀумаш хӀунда ца хаьа шуна? А? Цигахь шуна физически жизнь цхьанне агӀо хир йолуш яц, не может быть такое, дац. Вайн яздина хӀунда дац? Дера ду. Массанхьа а яздина ду шуна иза. Массанхьа а, со санна болу колхозникаш тӀаьхьа ца кхиахь дац, дуьненан хӀуманна тӀаьхьа кхиахь тхо. Дац, ну, факт, яздина-м ду шуна и шадерг а, дац. Шу умный хилча, развитый хилча, тӀаьхьа кхиа дезара шу оцу хӀуманна. Тхо даккхий дара шуна. Тхо даккхийнаш ду иза тахана. Шу хӀуманна тӀаьхьа кхуьуш хилча, аша маслаӀат деш хилча, шу мелла развитый хилча дац, оцу хӀуманна, дуьненан хӀуманна тӀехь дац, чӀогӀа даккхий дийр дара тхо. Делла дийр дара. Баркалла шуна. ДӀавахара и накъост. И цхьа момент чӀогӀа интересный, хатта лууш а визар со, юкъа ца гӀерташ хьатӀаийра со. Уьш Делой дуккха хилча, ховшалла летар бу боху. И ма интересно хӀума дуй. Цу тӀехь доккха гӀалат дукха доккхуш, и дуьйцуш верг вуй, ша хӀун дуьйцу кхеташ хӀума моьттуш вац со. И дуккха хилча. Уже адам амал ерзайо цо уже, хилча я ца хилча, общий Дела боху дош ду, цуьнан адамийн амал гуш ву уже, что иштта нисло-кх. Дуккха хилчи, вовшийн летар бар, цундела цхьаъ ву алар, и логично, и логика цуьнгара хьайна хьайогӀуш ю бохуш. Цу тӀера дуьйна хьавогӀуш ма вай, бух и ма бай цуьнан, хьагийцарехь. И воччунна а бу, и массеран а бу, и бух. И тӀаккха и муха нисло иза, и допускать деш хилча, всемогущий, бесконечный, вездесущий, и атрибутика, как можно применить так, ша верг цхьатерра всемогущий хилча, ша верг цхьатерра бесконечный хилча, и где они должны какой-то бесконечности, как это вообще, цхьанне агӀо, бух, цхьанне агӀо, бохуш бух бац-кх. Из этого логику строить уже понятно, дальше кхидӀа йолу логика, бух боцуш логика, бардак ю-кх полный. Ахьмад, цхьа интересный хӀума ду, хӀума. Була. Со оцу кӀантана бахара, сан бехк ву аьлла буьллур бу и сан кӀентий, эзаршкахь бу-кх уьш, эзаршкахь, иштта айхьа а баьлла Ӏаш болу ойла меттиг йоцуш. И ойла ваьлча а хьарам дуй, дӀавала аьлла кхеравеш уллехь волу и Ӏамавеш волчу милла вала. Вовшийн иштта кхера а беш, дукха бу-кх уьш. ХӀокху чу а веана вистхилла а ду и доккхум, шен ойла меттиг йийр ю шайн муха вала. Цхьана эсе вогӀур хир ву-кх. Цунна баркалла, Дела реза хуьлийла эр ду-кх вай, и вай нохчийн мотт буьйцуш дац, шен цхьа нохчийн хӀума а дезаш, араваьлла ву иза, хӀинццалц тӀаьхьа ца кхиъна хир ву и, кхана кхиахь, лам кхиахь, тӀаьхьакхуьур ву и, Дала мукъ лахь, ца кхиахь, всё равно гечдийр ду-кх вай цунна. ТӀаьхьа ца кхиахь, гечдийр ду вай цунна, дац. И тӀаьхьакхуьуш хилахь, даккхийдийр ду вай цунах. ХӀокху Ахьмада ма-аллара, и цхьа, и деланаш шортта хилар, и цхьа уьццул развитый ма дац вай, и хаал, и деланаш бац, уьш муха хилла а, хӀун ду хаа а дац. Вайна хӀинца тахана хӀокху дуьнен чохь долу хӀума бен вайна, Ахьмад, хьуна а хаьа, иза гуш дерг хӀун ду вайна дац, хӀара дуьненан хӀума бен вайна гуш ма дац вай, уьццул развитый ма дац вай. Уьш маса дела хиллий, мел хиллий, церан фундамент муха хиллий, церан основание муха хиллий, уьццул дан ма дац вай, развитый дац. Ну, тахана вайна хӀокху дуьнен чохь гуш долу хӀума ма дай вай дуьйцуш дерг. ТӀаккха вайна и хӀокху дуьнен чохь дерг санна хета вайна, и ша дерг, космос йоккха ма ю, дац, термер йоккха ма яц, и слишком развитый ма ю. Теслан дика гӀур дара иза, оцу хӀуманна тӀехь. И деланаш дукха хиллий, шиъ хиллий, кхоъ хиллий, уьш муха хиллий, муха агӀо хиллий, уьццул тахана, хӀинца гой хьуна, хӀинца тахана вайна, бусулба нах ду бохуш болчарна, пихат деш дерг оцо аьллий, хӀокхо аьллий. И хьан деваша аьлларг дац, и хьан дешиша аьлларг дац, иза Нохь-пайхамарс аьлларг дац, иза цхьа хӀума дац цигахь, дац, и вай язычникаш хилла, кхидерг хилла дац. Ну, хӀокху дуьнен чохь хьагуш долу хӀума ду-кх царна, дац. Ну, факт, адамаллех галдевлла хилла и нохчий, я галбевлла ца хилла и нохчий. Адамалла лелош хилла цара, лелош ца хилла цара. Уггар дуьххьара кхоьллина дин ду и нохчий дин. И нохчий дин бохург хӀун ду хьуна аьлча, дац, адамалла бохург ду со. Со иштта кхета эцу хӀумах, дац. ХӀунда аьлча эцу нохчашкахь ду и адамалла. ТӀаккха и дуьххьара кхоьллинарг и адамалла, и дин а ду иза. Цигахь маса дела хиллий, мел хиллий, уьццул развитый дац вай, тахана а дац, мел чӀогӀа вай кегийча эцу хӀуманаш тӀехь дац. Баккъал дийцича, и кегий нах тӀаьхьакхиа гӀерташ а бу уьш, лууш а бу уьш. Делахь, дика ду-кх и, вон дац-кх иза. Ну, бакъ ду, буххе хьажа веза оцу хӀуманна тӀехь. Бух мичахь бу? Цхьа бух боцуш ма дац хӀара хӀума аьлла дац, тергалло ян еза оцу хӀуманна дац. Ну, тахана хӀокху каналаш чу а довлуш, дехьа-сехьа а вовшийн чам боццуш а довлуш, вай хилча, вайна хаа деза-кх вай цхьанне динехь доцуш дуй, ларам беш а ца хилча, вовшийн юьхькӀам беш а ца хилча, вайгахь цхьа а присутствовать деш, цхьа а адамалла йоций хаа ма деза вайна, дац. Вай уццул оцу кепара иштта чам боццуш а девлла, кхана Ӏуьйранна дац, юьхькӀам боцуш хила йиш ма яц вай хӀокху хӀуманаш тӀехь, дац, и цхьа мелла а бух болуш хила дезара, и молодёжь вай чохь хьожуш а бу уьш, дац, кегош бу уьш, интернет йоьзу царна, прямо хевшина Ӏашшехь миллионераш хуьлу царах, кхиберш хуьлу царах, царах ца хуьлуш стаг а ца вуьсу, дац. Но факт и шайга визуальный ду иза, ну, конкретность ма яц и оцу хӀуманна тӀехь. Конкретность цхьа бух болуш хила еза аьлла хета, может, воккха хир ву со, хӀуманна тӀаьхьа ца кхуьуш хир ву со, может, не настолько развитый. Тоже допускаю. Ну, всё равно адамалла яц иза, миччанхьа чувствовать деш ю иза. Мичча ваьлча а дац. Муьлхха чӀагӀо а, Булатас дийцахь, Теслас дийцахь, антитерроро дийцахь, чувеана оцу многоточие оцу кӀанто дийцахь, и адамалла яц иза. ТӀелоцуш, тӀелоцу и ша бухахь верг адам хилча дац, цо тӀе ма лоцу иза. Шийгара даьлларг олу. Вай нохчашкахь санна чӀогӀа а хир дац иза, дика а хир дац, нийса а хир дац иза. Вай нохчашкахь, ну, факт хилла ду-кх иза. И нохчий хьалхабеттар аса, и нийса ца хилла тарло иза. ЮьхькӀам ца хилла тарло, но факт вайгахь хилла ду-кх и вешкара даьлларг, даьлла ала йиш йолуш. И нийса дерг дӀаала йиш йолуш, маьрша кхоьллина стаг ву со бохуш дац, иза нохчашкахь хилла-кх и. Факт ю-кх иза. Ну, тахана чӀогӀа кӀезиг го вайна иза хӀуманна тӀехь. Дала мукъ лахь, диканиг хир ду вайна хӀокху. Дац, вай иштта ойланаш еш хилча, вай иштта дуьйцуш хилча, дац, иштта цхьа дикачу агӀо, дикачу хӀуманна тӀекхочург хир ду вай. Нагахь санна вай лелош дерг нийса а далахь, вай нийса хӀуманна тӀе гӀерташ а далахь, вайна хаа деза, и Дела вайца вуй, и космос вайца юй, шадолу хӀума вайца дуй хаа деза вайна. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, баркалла. Вся система, в которой мы живем, вдалбливает нам, что мы бессильны, что мы слабы, что обществом управляет зло и преступность и так далее. Все это брехня. Мы сильны, прекрасны и удивительны. Нет никаких причин, чтобы не понять, кто мы есть и куда мы идем. И нет никаких причин, чтобы человек не владел своей силой. Мы необычайно сильные существа. Я думаю, что провел 30 лет своей жизни, первые 30, пытаясь стать чем-то. Я хотел добиться успеха. Успеха в теннисе, в школе, в институте. И на что бы я ни посмотрел с этой точки зрения, мне всегда чего-то не хватало. Вот, если бы я добился успеха в чем-то, я понял, что играл не в ту игру, потому что игра-то заключалась в том, чтобы понять, кто я уже есть. Наша культура приучает нас обращать внимание на разницу. Вот вы смотрите на человека, и это тут же включается. Светлее, тупее, старше, моложе, богаче, беднее. Различия — это наша система измерений. Мы их классифицируем и раскладываем по полочкам. И мы видим других отдельно от себя. Мы видим только то, что различно. Одно из самых ярких переживаний — быть с другим человеком и вдруг увидеть, что он в чем-то похож на тебя, но он ничем не отличается. И ты понимаешь, что в сущности и ты, и я одно. Ты понимаешь, что других нет. Все одно. Я не родился Ричардом Альбертом. Я родился человеком, а уже потом научился быть тем, кто я есть. Плохим или хорошим, благополучным или нет. Всему этому я научился по ходу жизни. Когда власть любви превзойдет любовь к власти, настанет мир на земле. Джимми Хендрикс. Все, что работало раньше, все, что разжигало эти безумные страсти, расовые, сексуальные, религиозные, больше не работает. Появляется новое сознание, которое воспринимает Землю как единый организм. И мы понимаем, организм, который ведет войну сам с собой, обречен. Билл Хикс заканчивал свои выступления так. Жизнь — это как катание на аттракционе. Пока вы там, вы думаете, что это реально. Такова сила нашего воображения. Вас подбрасывает вверх и вниз, кружит по кругу, вас бросает в дрожь, всюду яркие цвета, музыка громкая, вам весело пока. Некоторые кружатся на этой карусели уже долго и задаются вопросом, это реально или это просто аттракцион? Кто-то опомнился, вернулся на землю, и они говорят: «Не волнуйтесь, не бойтесь, это просто аттракцион». И мы убиваем их. Заткните его! Я слишком много вложил в этот аттракцион. Застрелите его! Как же мои проблемы и страхи? Как мой банковский счет и моя семья? Вот моя реальность. А это просто аттракцион. А мы убиваем тех, кто говорит нам об этом. Замечали? И мы позволяем демонам творить мерзости. Но не это главное. Это всего лишь аттракцион. И мы можем все изменить, как только захотим. Это наш выбор. Нет усилий, нет борьбы, нет работы, нет денег, нет сбережений. Это просто выбор, который мы делаем прямо сейчас между страхом и любовью. Это Солнце. Еще за 10 тысяч лет до нашей эры в истории находится масса примеров, написанных и высеченных в камне свидетельств поклонения человека Солнцу. Вполне понятно почему. Каждое утро, когда встает солнце, оно приносит свет, тепло и защищает человека от холода и полной опасных хищников тьмы. Все цивилизации понимали, что без него не вырастет урожай, а жизнь на Земле исчезнет. Это понимание делало солнце самым почитаемым объектом во все времена. Также люди знали о звездах. Следя за их перемещением по небосводу, они могли предсказывать долгосрочные события, такие как затмение и полнолуние. Для удобства древние сгруппировали звезды в то, что нам известно сегодня как созвездия. Это крест зодиака, один из древнейших символов в истории человечества. Он показывает, как Солнце в течение года проходит через 12 главных созвездий. Также он отражает 12 месяцев, четыре времени года, дни солнцестояния и равноденствия. Слово «зодиак», по-гречески «круг животных», возникло от того, что созвездия связывали с образом зверей и людей. Другими словами, древние цивилизации не только следили за Солнцем и звездами, но и персонифицировали их в мифах, объясняющих их движение. Солнце, как дающее и сохраняющее жизнь начало, олицетворяло собой посланника незримого Творца, Божий свет, сияние мира, спасителя человечества. Таким же образом, 12 созвездий означали временные периоды, которые Солнце проходит за год, и связывались с элементами природы, типичными для этого времени. Например, Водолей означал весенние дожди. Это Гор, бог солнца в Древнем Египте примерно за 3000 лет до нашей эры. Он солнце в образе человека, а его жизнь — иносказательные мифы, объясняющие движение солнца по небосклону. Из древних египетских иероглифов мы много узнаем об этом мессии. Например, у Гора, то есть солнца и света, имелся враг по имени Сет, олицетворявший собой ночь и тьму. Образно говоря, каждое утро Гор одерживал победу над Сетом, а по вечерам Сет побеждал Гора и отправлял его в подземное царство. Борьба света и тьмы, или добра со злом, самая распространенная в мифах борьба противоположностей, проявляющаяся по-разному с древних времен поныне. Вкратце, история Гора такова. Он родился 25 декабря от девы Изиды Марии. Когда он родился, загорелась звезда на востоке, при помощи которой три царя нашли место рождения Спасителя. В возрасте 12 лет он учил детей богача. В возрасте 30 лет принял духовное посвящение от человека по имени Ануб. У Гора было 12 учеников, с которыми он путешествовал, совершая чудеса, например, исцелял больных и ходил по воде. Гор был известен под многими иносказательными именами, как Истина, Свет, Сын Божий, Пастырь Божий, Агнец Господень и многими другими. После предательства Тифоном Гор был распят на кресте, похоронен на три дня, а затем воскрес. Был ли Гор первым или нет, но эти же черты встречаются во многих культурах мира, у многих других богов, и их можно отнести к единому мифу. Фригийский Аттис рожден девой Наной 25 декабря, распят и, пробыв в могиле три дня, воскрес. Кришна в Индии рожден девой по имени Деваки, его приход обозначила звезда на востоке, он творил чудеса со своими учениками, а после смерти воскрес. Греческий Дионис рожден девой 25 декабря, путешествовал и учил людей, творя такие чудеса, как превращение воды в вино. Его называли царем царей, единородным сыном Божьим, альфой и омегой и другими эпитетами, а после смерти он воскрес. Персидский бог Митра рожден девой 25 декабря, у него было 12 учеников, он творил чудеса, а после смерти он был захоронен на три дня и потом воскрес. Его называли Истиной, Светом и другими именами. Любопытно, что днем поклонения Митре было воскресенье. В действительности, многие спасители, существовавшие в разные времена по всему миру, попадают под это правило. Остается вопрос, откуда взялись эти схожие черты? Почему дева родила 25 декабря? Почему он был мертв три дня, а затем воскрес? Почему 12 учеников и последователей? Чтобы понять это, давайте обратимся к последнему солнечному мессии. Иисус Христос рожден Девой Марией 25 декабря в Вифлееме. Его рождение ознаменовалось звездой на востоке, по которой его место рождения нашли три царя-волхва. Он учил детей в возрасте 12 лет, когда ему было 30, был крещен Иоанном Крестителем и начал свое служение. У Иисуса было 12 учеников, с которыми он путешествовал, творя чудеса, исцелял больных, ходил по воде, воскрешал мертвых. Он был известен как Царь царей, Сын Божий, Свет земной, Альфа и Омега, Агнец Господень и так далее. После предательства своим учеником Иудой, который продал его за 30 серебряников, он был распят, похоронен на три дня, а затем воскрес и вознесся на небо. Во-первых, история рождения имеет астрологический смысл. Звезда на востоке — это Сириус, самая яркая звезда в ночном небе, которая 24 декабря образует линию с тремя самыми яркими звездами в поясе Ориона. Эти три звезды сегодня, как и в древности, называются тремя царями. Эти три царя и самая яркая звезда Сириус указывают на то место, где восходит солнце 25 декабря. Вот почему три царя следуют за звездой на востоке, чтобы найти место восхода, то есть рождения солнца. Дева Мария — это созвездие Девы. Латинское имя созвездия Вирго также означает «дева». Древний символ созвездия Девы — измененная буква М. Мария, наряду с другими девами, ставшими матерью, мать Адониса Мирра, мать Будды Майя, также начинаются на М. Дева также имеет отношение к так называемому Дому хлеба. Это созвездие изображает Дева с колосьями в руке. Дом хлеба и его символ колос обозначают август и сентябрь, время жатвы. В свою очередь, Вифлеем также переводится буквально как «дом хлеба». Вифлеем тоже указывает на созвездие Девы, то есть это место на небосклоне, а не на земле. Есть ещё один интересный феномен, происходящий накануне 25 декабря во время зимнего солнцестояния. Начиная со времени летнего солнцестояния до зимнего, дни становятся короче. В северном полушарии солнце движется как бы на юг, оно становится меньше и даёт меньше света. Для древних сокращение дня и прекращение роста растений по мере приближения зимы символизировало смерть. Это была смерть солнца. Она наступала 22 декабря, после того как солнце, уходя на юг в течение 6 месяцев, оказывалось в своей наинизшей точке на небосклоне. В это время случается любопытное явление. Солнце прекращает своё зримое движение на юг на 3 дня. Во время этой трёхдневной паузы Солнце останавливается в районе созвездия Южного Креста. А после этого, 25 декабря, Солнце поднимается на 1 градус севернее, предознаменуя удлинение дня, тепло и весну. Метафорически говорится, что Солнце умирает на кресте на 3 дня, затем воскресает и рождается заново. Вот поэтому Иисус и другие солнечные божества оказываются распятыми, умирают на 3 дня, а затем воскресают. А переходный период, когда Солнце в северном полушарии меняет своё направление, обозначает скорый приход весны, то есть спасение. Однако воскрешение Солнца не праздновали до наступления весеннего равноденствия, то есть Пасхи. Так происходит, потому что в день весеннего равноденствия Солнце берёт верх над силой тьмы, то есть день становится длиннее ночи, что совпадает с приходом весны и возрождением природы. Теперь о самом явном астрологическом символе — 12 учениках Иисуса. Они есть не что иное, как 12 созвездий зодиака и сопровождают путешествие Иисуса Солнца. В действительности число 12 повторяется повсюду в Библии. Эта книга связана с астрологией, как никакая другая. Если вернуться к зодиаку как символу солнечного цикла, то это было не просто иносказательное пособие, описывающее движение Солнца. Он представлял собой языческий символ, который в упрощённой форме выглядит вот так. Это не символ христианства. Это языческое представление зодиака. Именно поэтому Иисус на ранних иконах всегда изображается с головой в центре креста, поскольку Иисус — это Солнце, Сын Божий, свет земной, вознесённый Спаситель, который придёт снова, как и каждое утро. Он — сияние Господне, которое защищает от тьмы. Он рождается заново каждое утро. Его можно увидеть исходящим из облаков, в небесах, с короной из шипов, то есть с лучами. Далее. Одна из важнейших астрологических и астрономических метафор в Библии имеет отношение к эрам или векам. В тексте Библии много упоминаний о веках. Чтобы понять это, мы должны ознакомиться с тем, что такое прецессия или предварение равноденствий. Древние египтяне, как и более ранние культуры, знали, что приблизительно каждые 2150 лет Солнце вставало утром в день весеннего равноденствия в новом созвездии зодиака. Это возникает из-за медленного раскачивания оси вращения земного шара. В этом цикле созвездия идут в обратную сторону по сравнению с нормальным годичным циклом. На то, чтобы прецессии прошли через все 12 знаков, уходит примерно 25 765 лет. Это так называемый Платонов год. Древние хорошо знали об этом. Они называли каждый период в 2150 лет эрой. С 4300 года до 2150 года до нашей эры была эра Тельца. С 2150 года до нашей эры до 1 года нашей эры была эра Овна. А с 1 по 2150 год нашей эры находится сегодняшняя эра Рыб. Приблизительно с 2150 мы войдём в новую эру, эру Водолея. Таким образом, Библия как бы символически описывает движение через три эры в четвёртую. В Старом Завете Моисей явился на Синайскую гору с 10 заповедями. Его огорчило то, что люди поклонялись золотому тельцу. Он разбил каменные плиты и сказал людям его народа убивать друг друга, чтобы очиститься. Многие исследователи Библии объясняют его гнев тем, что израильтяне поклонялись идолу или что-то в этом роде. В действительности, золотой телец — это созвездие. Моисей представлял собой новую эру Овна. Поэтому иудеи используют в ритуалах бараньи рога. Моисей представляет собой новую эру Овна, а по наступлении новой эры каждый должен отбросить старую. Об этом переходе свидетельствуют и другие божества, например, Митра, дохристианский бог, который убивает тельца в похожем мифе. Таким образом, Иисус возвещает приход эры, которая сменяет эру Овна, то есть нынешней эры Рыб. Символ рыбы в изобилии встречается в Новом Завете. Иисус накормил 5000 человек хлебом и двумя рыбами. Когда он начал своё служение, вступив в Галилею, он встретил двух рыбаков, которые последовали за ним. И я думаю, вы встречали символы рыбы Иисуса даже на автомобилях. Но мы мало знаем, что он в действительности означает. Это языческий астрологический символ, который обозначает царство Солнца в эру Рыб. Также рождение Христа является отсчётом времени нашей эры. В Евангелии от Луки 22:10 ученики спросили Иисуса, где они встретят его после его ухода. Он сказал им: «Вот, при входе вашем в город встретится с вами человек, несущий кувшин воды. Последуйте за ним в дом, в который войдёт он». Этот фрагмент — один из самых интересных астрологических свидетельств. Человек с кувшином воды — это Водолей, которого часто изображали как человека, льющего воду из кувшина. Он представляет эпоху, следующую за эрой Рыб, когда Солнце, Сын Божий, покидает эру Рыб, Иисус. Он идёт в дом Водолея, поскольку Водолей следует за рыбами в цикле прецессии. Также Иисус говорит, что за эрой Рыб следует эра Водолея. Далее, мы все слышали когда-то о конце света. Кроме иносказательных описаний в книге Откровений, важный источник этой концепции — Евангелие от Матвея 28:20, где Иисус говорит: «Я с вами во все дни до окончания мира». Однако в английской версии Библии слово «мир» — неверный перевод, как и во многих других местах. В действительности использовалось латинское слово «эон», то есть век, эра. «Я с вами во все дни до скончания века». И это правда, олицетворение Иисусом Солнца эры Рыб закончится с приходом эры Водолея. Концепция конца света есть не что иное, как неверно понятая астрологическая аллегория. Попробуйте рассказать об этом примерно 100 миллионам американцев, которые верят в предстоящий конец света. Далее, сама фигура Иисуса в жизнеописании в астрологическом подтексте есть прямое заимствование от египетского солнечного бога Гора. Например, на стенах египетского храма в Луксоре, которому больше 3500 лет, есть символы, изображающие непорочное зачатие, рождение и поклонение Гору. Вначале оттепель известила Изиду о том, что она родит Гора. Затем священный дух Неф оплодотворил деву. Отсюда поклонение непорочному зачатию. Эта история в точности повторяется в чудесном зачатии Иисуса. Сходство между историей Иисуса и религией древних египтян потрясающее. Заимствования на этом не кончаются. История Ноя и его ковчега тоже из египетской традиции. История Великого потопа встречается повсюду в древнем мире, насчитывая более 200 упоминаний из разных периодов. Не нужно ходить далеко. Взглянем на миф о Гилгамеше, описанном за 2600 лет до нашей эры. Эта история повествует о великом потопе, который наслал на мир Бог, ковчеге со спасенными животными на нем и даже об отпущенном и вернувшемся голубе. Все эти сюжеты мы встречаем позже в Библии, наряду с другими совпадениями. Или вот заимствованная история Моисея. Когда Моисей родился, считается, что его положили в корзину и спустили на воду, в реку, чтобы спасти от убийства. Позднее Моисея спасла царская дочь и взрастила его как принца. Эта история с младенцем в корзине один в один повторяет историю Саргона Аккадского, жившего примерно 2250 лет до нашей эры. Когда младенец Саргон родился, чтобы спасти его жизнь, его положили в корзину и отправили по реке. Его спасла и вырастила Аки, средняя жена царя. Более того, Моисей известен как давший закон, то есть 10 заповедей, закон Моисея. Однако сюжет божественной передачи закона пророку на горе тоже встречался раньше. Моисей лишь один из пророков, давших закон в мифологии. В Индии Ману дал людям божественный закон. На острове Крит царь Минос взошел на гору Дикта, где Зевс открыл ему священный закон. А в Египте был Мисис, у которого были каменные таблички, на которых был записан Божий закон. Ману, Минос, Мисис, Моисей. Что касается 10 заповедей, они напрямую заимствованы из 125 главы египетской книги мертвых. То, что в книге мертвых было «Я не украл», стало «Не укради». «Я не убил» стало «Не убий». «Я не лгал» стало «Не лжесвидетельствуй» и так далее. На самом деле, древнеегипетская религия является собой основу иудохристианской теологии. Крещение, жизнь после смерти, страшный суд, непорочное зачатие, воскресение, распятие, ковчег завета, обрезание, спасители, святое причастие, Великий потоп, Пасха, Рождество, Песах и многие-многие другие. Все это египетские атрибуты, задолго предшествующие христианству и иудаизму. Юстин Мартир, один из первых историков и апологетов христианства, писал: «Когда мы говорим, что Иисус Христос, наш Учитель, был зачат без соития, а затем распят, умер, воскрес и вознесся на небеса, мы не утверждаем ничего отличного от того, во что верите вы, поклоняясь своим богам, сыны Юпитера». В другом труде Юстин Мартир говорит: «Он рожден девой, примите это, как и аналогичный случай с Персеем». Очевидно, что Юстин и другие ранние христиане знали, насколько схоже христианство с языческими религиями. Однако у Юстина было оправдание. Когда надо, его выручал дьявол. Конечно же, хитрый дьявол, предвидя приход Христа, спутал карты в языческом мире. Христианские фундаменталисты, класс. И эти люди верят в то, что миру 12 тысяч лет. Ну да. Я как-то спросил одного: «Ну ладно, а как же останки динозавров?» Он говорит: «Останки динозавров? Их Бог создал, чтобы проверить нашу веру». Да, парень, это тебя Бог создал, чтобы испытать мою веру. Библия есть не что иное, как смесь астрологии с теологией, как и все религиозные мифы до этого. На самом деле, свидетельство переноса черт с одного персонажа на другого можно найти даже внутри нее. В Ветхом Завете есть история Иосифа. Он был прототипом Иисуса. Иосиф был рожден чудесным образом, и Иисус был рожден чудесным образом. У Иосифа было 12 братьев, и у Иисуса было 12 учеников. Иосифа продали за 20 серебряников, и Иисуса продали за 30 серебряников. Брат Иуда продал Иосифа. Ученик Иуда продал Иисуса. Иосиф начал служение в 30 лет, и Иисус начал служение в 30 лет. Параллели встречаются сплошь и рядом. Далее, есть ли какие-то небиблейские свидетельства того, что существовал человек по имени Иисус, сын Марии, который путешествовал с 12 последователями, исцелял людей и прочее? Во времена жизни Иисуса и после в Средиземноморье жили многие историки, которые могли бы подтвердить его жизнь. Многие ли из них рассказывают об этой личности? Ни один. Хотя, если честно, это не значит, что апологеты Иисуса как исторической личности не утверждают обратное. Обычно в защиту существования Иисуса упоминают четырех историков: Плиний Младший, Светоний и Тацит. Это первые трое. У каждого из них есть лишь несколько строк в лучшем случае, и они упоминают слово «Христос», которое есть не имя, но эпитет, обозначающий «помазанник». Четвертый источник — Иосиф Флавий, но еще столетия назад было доказано, что этот источник вымысел. К сожалению, его до сих пор считают реальным. Логично предположить, что человек, который восстал из мертвых и вознесся на глазах у всех на небо, творил многие чудеса, ему приписываемые, вошел бы в мировую историю. Но он не вошел. Если взвесить все доказательства, очень велики шансы, что человека по имени Иисус просто не существовало. Христианская религия — это пародия на поклонение солнцу. Они заменили солнце человеком по имени Христос и поклоняются ему, как раньше поклонялись солнцу. Томас Пейн. Мы не злобы ради это говорим, а ради фактов. Мы не хотим никого обижать. Мы хотим узнать, что же было в действительности с научной точки зрения. Христианство основано на мифе, и это правда. Мы приходим к выводу, что христианство в действительности — это не что иное, как история Рима, созданная в политических целях. В реальности Иисус был солнечным божеством христианской секты гностиков. И, как и многие языческие боги, был мифической фигурой. Увековечить Иисуса в качестве исторической личности было политическим решением с целью контроля над массами. В 325 году нашей эры римский император Константин провел так называемый Никейский собор. Именно во время этой встречи была сформирована доктрина христианства. И так началась история многих кровопролитий и обманов под именем Иисуса. А на протяжении следующих 1600 лет Ватикан удерживал политическую власть во всей Европе. Это ознаменовалось такими прелестями, как темные века, и увлекательными событиями, как крестовые походы и инквизиция. Христианство, наряду с другими господствующими религиями, мошенничество века. Оно служило, чтобы отделить людей от природы и друг от друга. Оно потворствует слепому подчинению власти. Оно ограничивает ответственность человека под предлогом того, что Бог контролирует все, а следовательно, самые чудовищные преступления можно оправдать волей Господней. А самое главное, оно дает силу тем, кто знает правду, но использует миф для того, чтобы манипулировать и управлять обществом. Религиозный миф — это мощнейшая машина, когда-либо созданная, и служит она психологической почвой, на которой расцветают другие мифы. Миф — это идея, в которую все верят, несмотря на то, что это неправда. На глубинном уровне, на религиозном уровне, миф использует религиозные чувства, чтобы направлять и использовать людей. Суть не в том, насколько реальна эта история. Суть в том, чему она служит. История не действует, если в нее не верит общество и народ. И дело даже не в том, что есть какие-то нехорошие люди, которые смеют поднять вопрос истинности священной истории. Хозяева веры не будут вступать с ними в спор. Они проигнорируют их или объявят это богохульством.